la ŋa̱c kɛn Kritini ɛ jɛn in dee ji̱ nyuɔ̱th bi nhɔk na Kuoth kä nhɔk na na. Mi ciɛ lar in nhɔk na bi cuc. Kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ mi nɛɛni ban nɛy tin te piny tin nyuth in nhɔk thilɛ mi nɛɛn kɛnɛ. Ji̱n tëë gua̱a̱th mi go̱o̱r ɛ bi naath gɛr thi̱n. Te ŋi̱i̱c bä kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱o̱r musulia, ba tin dee lat ɛ musul ti kɛ ŋäthɛ. Aleluya. Amen. Tëëkɛ nɛy ti go̱o̱r ɛ dee go̱o̱r ruac, but min dee lat ɛ ram mi ruac cieŋ cɛ jɛ lät. Kɛ ɣöö mi ci rɔ jakä rui̱c cieŋ bi yi̱ŋ moc, but mi ci ram mi ci muc ci bia rui̱c, kä di nɔɔc ci kuɔ̱n i̱ nɔɔc ruac. Mi ci ram mi ci ŋuak kuel bä ci bia rui̱c kuɔ̱n i̱ tin bi ruac. Bikɛ ji̱ dueer dueer. Ban mi kɛn ji̱ päl kɛ ji̱ rui̱cdu cɛ bi wä wä nhiam. Ban mi ti̱i̱ kɛ nhök ala nhök Kuɔth. Ca lat ɛ ala nhök Kuɔth ci ɣöö ci raan cɛ ji̱ dueer dueer cɛ jɛ woc rɛy tɛkɛ. Aleluya. Amen. Nhök raan ɛ mi ci raan ji̱ dueer dueer ɛ cäŋ ɛ guur ci dueer dueer ɔ la jɔɔc ɛ ni yɛn ɛ tek ɛ cäŋ tëë ti jɛ rial ɛ kä ben ɛ ci ji̱ la jɔɔc ɛ la kä ŋook ɛ kuɔth ci dueer dueer. Ban nhök in ca nhɔk kɔn ɛ Yecu Kritho ɛ cɛ tëkdɛ thop kɛ kui̱dan. Ɛn walɛ ŋot kɔn kɛ mi dui̱r kɔn dueer, but kɛn nhök kɛ kɔn kɛn ɛ thɛl i̱ kuɔth ci kɔn dueer. The same na mi ciɛ lar i̱ te nhök Kuɔth i̱ tɛɛr i̱ cäŋ ɛn ɛ ci dueer ɛ bi wuɔc i̱ koc tha̱a̱c ɛn i̱ kä mi jiääk ɛ raan. Mi cia cuɔt dee guut dee ji̱ guɔ̱r piny ɛ ta̱a̱ wec jɛ dan derɛ lar ŋak mi wee kual aŋa ca bi ben pec kɛ jɛn daap ji̱ muk. Bä niak Kuoth kä tin ci kɔn kɛ lat ci Kuoth cɛ kɔn cany kä ci kɔn ëë. Aleluya. Wi̱c min mi ciɛ lar nhɔk naath bi yi̱ cuuc kɛ kui̱ nɛɛni ti nhɔk ji̱. Nhɔk ɛ lat. Abraham ca ɣɔ̱n kɛ ɣɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k, ɣɔ̱n nhiam ca jiök i̱ jiɛn ni muun in ti thi̱n yɛn a wat ku bi wä nyuɔ̱th lo̱o̱n ya bä jiök Kuoth thi̱n ɔ. Thilɛ ram mi ci kɔn wä thi̱n ca wä Kuoth ɛ Kuoth. But kɛ nhökdɛ kɛ Kuoth cuɛ jiɛn ro̱o̱ ciɛ mani wëë gua̱a̱th in bi Kuoth ɣä nyuɔ̱th jɛ wëë thi̱n. Rɛw ni nööc cuɛ ben thil gat mëë cɛ jɔɔc i̱ ci cieŋ mi cɔal a Agar cɛ dap kɛ gat cu Kuoth i̱ jiök i̱ tuk gat in ca dam ni Icamɛl kɛ jɛn gat in dee kulɛ thok kɛ jɛ. Mëë guic ɛ köö mëë cɛ jɛn ɛ cɛ ji̱ guic i̱ bi Kuoth i̱ bɛ kuɔ̱ŋ wun kɛ gat ɛmɛ cu Kuoth i̱ jiök i̱ tuk ɛ. Kɛ ɣöö nhɔk ɛ Kuoth bɛ jɔk Kuoth bɛ jɛ yi̱k luɔt. Tëëkɛ nɛy ti la dɛn ma Kuoth ban mi ci Kuoth an jiök cupɛ mɛ lät kiɛ lät ni mɛ thɔɔl ni nɛn. Ɛ cäŋ ɛ duel kun ɛ cikɛn pär ɛn walɛ kɛ cieŋ na. Te lat kɛ jɛ nhɔk ɛ Kuoth. Cäŋ ca lar ɛmɛ mäni diaal ɛ ram kɛl ɛ kɔm no̱o̱ŋ ɛ luaak Kuoth ca kɔm. But ɛ jiök nhɔk Kuoth nhɔk ɛ jɛ kɛ lat. Aleluya. Amen. Mi nhɔk Kuoth bi lät. Ci bi lan ni jɛ kɛ thok dubaŋ. Cua gat kɛn Icamɛl cuɛ kɛ tuk Kuoth ci Kuoth jiök kɛ tuk kɛ. Mëë cɛ jɔɔc i̱ ci wun mi cualɛ Isaac cu gua̱a̱r nath cu Kuoth dho̱r wi̱c. Cɛ jiök ni nɛ gatdɛ. Kä gatdɛ dee kula cieŋ mɛn gatdɛ rɛwdɛ ca ji̱ tuk. Gatdɛ ci dho̱r cieŋ cu Kuoth jiök go̱o̱r rɔ biɛ waŋä. Thilɛ gat mi ca män waŋ thilɛ kun nɛl gɛrɛ piny yɛ ca mɛ dan. Thil kanä män a raan la nak kɛ ni dee kɛ rɔ. Ban mëë go̱o̱r rɔ bɛ yɛ ŋa̱c inɔk Abraham kɛ thok cuɛ jiök go̱o̱r rɔ bi gatdu bi ji̱ mɛk. Kä jɛn kɛn ti duɔ̱ŋ nhiamdɛ kärɔ̱. Abraham nhɔk Kuoth kä nhɔk gatdɛ, ban nhɔk Kuoth kɛn nhɔk gatdɛ tekɛdɛ. Jɛn nhɔk ni Kuoth ɛlɔ̱ŋ min ŋunkɛ. Aleluya. Amen. Ca thank you la min ram ci ram. Tiɛŋɛ ni di ŋuan i̱ dap i̱ dee. Kä dɔ̱ŋ ci na pal cieŋ ŋi̱i̱c a dap kɛ mal. Kɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱r kɛ duel Kuɔth. Go̱o̱r nɔ bɛ ben jiö cä dap kɛ mal thank you. Cäŋ ka̱n ni ɣöö kɔn. Ba dee Kuoth a kɛ luɔc. Aleluya. Kɛ ɣöö gaat kɛ muc kɛ mi cɛ bi ŋun ba jiö ci lɔc a tɛth. Ala wun mi cɔal Abraham nhɔkɛ gatdɛ. Kɛ ɣöö jɛn kɛl in te nhiamdɛ kä ci run dɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö dapɛ jɛ ɛ ti ni kɛ run ti kuɔ̱r. Kä run pɛkɛ tɛkɛ ran mëë ci Kuoth cɛ gua̱c kɛ ran pɛkɛ jakä run ti kuɔ̱r wudɛ. Jɛ nar wi̱n ni ci dɔ̱ŋ kiɛ ti yiëë kɛ duŋ. Cuɛ Isaac cuɛ ji̱ go̱o̱r bɛ jɛ ka̱m Kuoth cuɛ Kuoth cuɛ Abraham jiök ɣän i̱ ca ŋa̱c i̱ nhɔk ɣän. Aleluya. Amen. Mɛn go̱o̱r ɣän banɛ lat ɣän walɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɔ cam ra̱a̱c ni kɛ min ji̱n nhɔk ɣän a. Yɛn ni kɛ kui̱ ɣän cuɛ lan ni kɛ kɛ lec kɛ baŋ ɣän nhɔk ɣän. Baibol bä cɛ na jiök ɣän. Kä Jɔ̱ɔ̱n ti tiɛɛni ciök kä diɔ̱k riet wäl bädä. Nyin tiɛɛni kä cuarɛ na nhɔk kɛ nhök lec nhɔk rɛ kɛ thuɔ̱k kɛnɛ la. Ciɛ mi la tiɛɛni jɛ ba ŋu nhɔk kä ji̱. Mi nhɔk raan ɛ dee yi̱k lɛ cä duɔ̱ɔ̱r mi dee lɛ mi go̱o̱ri dee lɛ kä ji̱ dee lɛ cä raan ci Yecu Kritho jakä jiök lɛ. Mi go̱o̱ri yɛn ɔ dee ci kɔn gaak kä ci päl in dee cäŋ jɛ bɔm bi Kuoth ɛ derɛ päl go̱o̱r ci päl. Aleluya. Amen. But go̱o̱rä ba päl in dee Kuoth, go̱o̱rä bi Kuoth ɛ nhɔk kä lo̱k ɛ nhɔk ɛna. Go̱o̱rä riaŋ kä mi ca ka̱m riaŋ thilɛ ram mi wëë luäk kɛn. Ɛ cäŋ ɛn ɛ kuak lɛ täŋ kam da̱a̱ dee kɛ Kuoth. Ɛn bi thilɛ bi pa̱a̱th. Kä dee thilɛ jɛ kuak cäŋ ɛn nhiam Kuoth bɛ pa̱a̱th in dee. Ciɛ nhɔk Kuɔth ɛnɔmɔ. Nhɔk Kuɔth thilɛ mi ŋo̱o̱k jɛ rɛy tɛ̈k ɛ raan. Ci ɣöö ci na nyiëë, ci ɣöö ci na tɛ̈k buɔt, ci ɣöö thilɛ kui̱ni. Ciɛ riɛk, i̱ wa ciɛ mi te nhial ciɛ piny mɔ thilɛ kɛl mi dee Kuɔth da̱k kɛ nhɔk Kuɔth. Nuääri ti cikɛ gɔw, Christian Nuääri ti cikɛ gɔw. Kɛ gua̱a̱th ëë da̱a̱n tëëkɛ nɛy ti jak ŋa̱thdiɛn, cä ci lɔɔk i̱ bi̱i̱ni mɛ bi̱i̱ni ja̱a̱k pɛn ɛ wä duɔ̱ɔ̱k kɔ. Ala lɔɔk i̱ Kuoth kɛ wä bɔy bi̱i̱ni kɛ yɛn ɛmɛ cikɛ lɔɔk kä bi bi̱i̱ni lɔɔk kɛ ŋot yi̱n ɛ. Ma lat kɔn ɛn walɛ ma la tɔk kɛ jɛn go̱o̱r ɛ banɛ nyier jɛ nhök do̱r. Aleluya. Nhök do̱r. Tɛn i̱ di ŋuan i̱ la rɛc. Ciɛ kɔn i̱ ti la ŋuɛn i̱ ɣän waŋ kädi bɛ kulɛ jɔɔc ni kɔn waŋ kädi. Ɣän waŋ kädi. Kä do̱r lät kä do̱r bat ni ci wä guic jiɛ gua̱a̱ thilɛ mi bɛ ti kä do̱r ala do̱r. Go̱o̱rä banɛ ruac mɛn nhiamdiɛn ɛ ban define banɛ jɛ ŋa̱c i̱ do̱r i̱ mɔ. Kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ ni ti lat jiö nhök duur, but nhök raan ni gua̱a̱th ɛn ca jɛ gak piny mi ka jiök nhök ɛn ɛ gak jiök kä mi cɛ wä nhiam lat kɛ ɣöö gak i̱ do̱r. Gak jiök ti kɛ do̱r kɛ. Gak jak ti kɛ do̱r kɛ. Nhök ciɛ do̱r kɛ. Ji̱ ben tiɛw cikɛ do̱r kɛ. Pa̱a̱n ga̱ŋ min ɔ cikɛ do̱r kɛ. But mi ci raan da̱a̱ jiök wala raan da̱a̱ ja̱a̱ŋ mi ca ben Kuoth ɛ tëëk ɛ muc do̱r Kuɔth ɛ go̱o̱k wala apostle wala ɛ ŋi̱i̱c wala ɛ bɛɛlɛ mi cɛ wä ruac ɛ der wä nhök ɛ do̱r. But mi raan da̱a̱ jiök nhök ni da̱a̱ jiök. A ci puɔ̱ny kɛ ŋɛ̈r ɛ mak ni da̱a̱ jiök wä cɛ nhök ɛ do̱r kɛɛliw. Aleluya. Ciɛ jɛ nhök Kuɔth, kuɔth nhök Kuɔth thilɛ jɛ bɛ. Do̱r kɛ nɛy ti ruac kɛ thok kɛ kä tekɛ ciaŋ kɛ. Mi jaal kä Nuɛɛri ci Gaa-jaak kärɔ̱ cikɛ Gaa-jiök kärɔ̱. Wä kä Bentiu wä kä Lɔw. Tekɛ kɛ mi cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Tɔ̱. Mɛn dɔ̱diɛn Nuɛɛri tekɛ gua̱ndiɛn kɛɛl. Gua̱ndiɛn ɣän ni kɔn. Ni ɛ gɛr. Gɛr ran ba wä ran ɛ ran wä. Kiɛ tëëdɛ mi nɔ Nuɛɛri kɛ do̱r kɛ. Mi cɛ rɔ jiɛc nhiam mi nath ɛ ciɛ la dee nhɔk ɛ do̱r. Wi̱c mi nhɔk ɛ Nuɛɛri kä ŋuan. Do̱r ɔ cɛ rɔ la nɛy ti Nuɛɛri. Kɛ Kuoth thiec kɛ support in ɔ baŋ ɔ da̱ŋ ɔ thok. Ca Kuoth jiök ni Yecu Kritho cɛ jakä jiök ni. Cɛ la ja̱ŋ ni ciök kiɛ ni bä dee jiök ni jiök bia buɔ̱m jiök moc yieen gua̱a̱r ɛ wä ben. Ba mi cia buɔ̱m jiök ɛ ci na ka̱a̱c raan ba jɛ tok kä Jerusalem. Aleluya. Ciɛ Yecu kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n a raan kɛnɛ kɛ ŋuan inɛ. But cɛ Kuoth bi ta̱a̱ ni kɛ gaat mɛ liɛŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ala rɛy Ithiopia mɛ tëëkɛ go̱o̱k ti ci Kuoth kɛ jiɛc. Bɛ thilɛ buk mi ci ni jiɛɛn wëë te Nathɛr kiɛ Mathaar kiɛ Ŋa̱rɛ i̱ bɛ Nuɛɛri wä ŋa̱r ruac Kuɔth. Go̱o̱k kɛnɛ Kuɔth. Aleluya. Amen. Ba Nuɛɛri yɛn kɛ rɛy Nuɛɛri go̱o̱k kɛ nɔm bikɛ cam alolɛ rɛy wi̱nɛ kɔ̱kiɛn kä Nuɛɛri ka ria̱a̱ri ko̱o̱k thilɛ kɛ nyi̱i̱n. Aleluya. Amen. Diɛɛri na kuɔth ba cam alolɛ bä ba nanɛ. Jɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ti ruac kɛ thok kɛn kä tekɛ ciaŋ kɛn ala kɔn Nuɛɛri. Ruac kɔn kɛ thok kɛn kä te kɔn kɛ ciaŋ kɛn kɛ kɔn Nuɛɛri. Mi ci rɔ ji̱ tin bäär ti nhɔk i̱ do̱r wi̱c mi nhɔk i̱ Nuɛɛri mi. Tɛn i̱ ti tɛn mi nhɔk kɔ tɛn i̱ tɛn rɔ di la thok. Ciɛ bi ca rɔ ca ji̱ duɔ̱ɔ̱r do̱r a Paŋga a Gaa-jaak a Bentiu a Gaa-jiök. Ka num nhɔk raan a go̱o̱r raan ti kɛ nhɔk. Nɛy ti lat kɛ ti kɛ ti go̱o̱r la nhɔk i̱ mi ci jɛ cam jɛ. Ba ni mɛ Kuoth wee dee car ci raan ti lat ji̱ bi ŋuɔ̱t kɛ mi nhɔk i̱ go̱o̱r mɛ Kuɔth. Go̱o̱r Kuoth kɛn ji̱ lo̱k mɛ ji̱ ti jiɛn wä. Aleluya. Jɛn dɔ̱r ni mɔ dee rɛ Kuɔth. Kɛ nɛy ti ca cɔl ti la ji̱n kɛ bakɛ bä cɔl i̱ duer kɛ Baibol. Puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn thiec. Ci kɔn bä do̱r, ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ram mi nhɔk do̱r a ram mi tëëdi. Kɛ bi jɛ cu ŋa̱c cäŋ ɛn bi raar ɛ ciɛ ji̱ nhɔk do̱r ɔ. Bi jɛ cu ŋa̱c mi te tɔ̱tɔ̱ tekɛ rɛy tëkädɛ. Ban mi thilɛ kɛ biɛ ŋa̱c in luɔ̱tdɛ ni kɛn. Nhɔk ni cu lueel kɛn kiɛ nhɔk ni ɛn gua̱a̱th in ca ji̱ dap thi̱n. Ciɛ kɛ ti nyuuth dee raan ni nhɔk do̱r. Ɛ question. Haleluya. Go̱rɛ puɔ̱ny kɛl. Haleluya. Go̱rɛ puɔ̱ny kɛl kä man, go̱rɛ puɔ̱ny kɛl kä Sunday. Ala puɔ̱ny nhiam. Mi dee ti nyuuth ɣöö ji̱ raan nhɔk do̱r. Min derɛ nyuuth raan ni nhɔk do̱r ɛ ŋu? Ɣöö ala ram mi nhɔk do̱r ɛ la riɛk dee jaa päl ɛ bɛ wi̱ny riɛk do̱r la duŋdɛ. Ram mi nhɔk do̱r la ba ɛ riɛk dee kɛ riɛk do̱r. Ram mi dɔ̱ŋ män. Kɛ kɔn diaal kɛ jɛn män wär ban wä kä ci da̱ŋ lɔ bɛ män. Ji̱ thir wɛn mëëdan ti cu ŋun i̱ cu kɛ luäk i̱ go̱o̱r nhiam ciek. Ban män nuɔ̱ɔ̱ri in walɛ ci ka̱l cɛ duɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ yian piny thilɛ cieŋ mi lät ɣöö go̱o̱r i̱ bɛ duɔ̱ɔ̱r lat cɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Ram mi nhɔk do̱r. Kɛ dee ciek ruac bä nhɔk do̱r ber. Ram mi nhɔk do̱r a ram mi thil tiɛɛl kɛ do̱rɛ. Thilɛ jɛ dee kä ciɛŋ a kä ciɛŋ a. Ba thakɛ rɔ thiec yɔ kɔ kiri ji̱n kɛn tin dee rɔ walɛ mɛ ji̱ muny. Sunday. Mi thilɛ Sunday ram mi ciek wi̱c jɔk derɛ nyɛ la. Ciek walɛ wut. Okay. O puɔt. Ram mi nhɔk do̱r lɔ ram thupɛ kɛ kui̱ do̱r kɛ bi do̱r ben bɛ luaar rɔ jek kɛ jɛ. Duel Kuɔth guic kɛ jɛ ciɛ derɛ thil sacrifice dee raan ɛ thop kɛ kui̱ na. Yecu ciɛ Christian mi gat Kuɔth, but cɛ tekɛ thop kɛ kui̱ na thop bi na luaar. Jɛ na jiök bä bia guɔ̱ɔ̱ri cio̱kä. But ɛ te cɛny na ca cio̱k ɛ go̱r. Haleluya. Amen. Ca cio̱k Yecu ca ɛ go̱r. Ɛ tëëkɛ ni ti la jaat ɛ wi̱c ɛn ɣöö mi ca ji̱ cɔm i̱ dhɔrun bi tekɛ cieŋ kɛ ni tin ca ji̱ dap. Ɛn walɛ ci na tekɛ riɛk. Cieŋ mi ɛ Kuoth ŋa̱c kä kui̱ci Kuoth ci te problem. Ɛ ji̱n ci la cɛy cɛy cieŋ ɔ. But bä yɛ la kɛɛl ala Kuoth ni mëë cɛ ŋuak diaal ca. Kä cɛ wut cɛ la rɛy ka̱k kɛ ɣɛɛ cɛ wä ŋuak diaal i̱ cikɛ kɔ. Ka cieŋ ni ca ci ŋuak kɔ. Thilɛ ciek. Haleluya. Thilɛ ciek ci Kuoth ɛ ŋuak diaal i̱ gɔɔk kɛn. Ban mëë cɛ raan ben guic. Cɛ guic i̱ ciɛ cuɔ̱ŋ dee wut i̱ derɛ tekɛ rɔ. Ɣän bä jɛ moc kɛ lueŋ mɔ bi ku la kuc cieŋ. Ban ŋuak diaal gɔɔk kɛ cieŋ bä bä rial cieŋ lɔ. Haleluya. Ɛ jɛn in ca ciek ca jɛ la piny wut. Wee derɛ thop walɛ ŋi̱i̱c walɛ ŋu kä jɔwdɛ thilɛ ŋuc tëë piny. Haleluya. Kɛnɛ wä ca cɔl kum mi ca cɔl wä ji̱ ɛ ca yɛ mat ɛ la puɔ̱ny kɛl ti piny. Tëë ma tɛɛ master ba tëë cɛn ciɛn i̱ dä. Kä tɛɛ master dɔ̱ŋ tɛn cɔwdu diploma. Ba ni Kuoth cɛ jiök ni kɔn ni a dak kɛ nɛy ti thɛl. Kuoth bä ni kɔn ni a nöög. Haleluya. Amen. Nɔ Kuoth mi tëë rɛy tɛ̈kädan cä kɔn bi nyuɔ̱th däk. Tëëkɛ ram mi jiäk kɛ ram mi jiäk. Ram mi nyɔk duɔ̱ɔ̱r. La ba ɛ riɛk kɛ kui̱ duŋ. Ca kɔn cɔk ni kɛ gua̱ndan. Ti kɛ lueer ti ci jiɛɛn i̱ ga̱n mɛ ca̱a̱r. Thilɛ ruac mi gɔaa kä cɛ ŋuɔt cä kan bä bi lɛt cä ciɛ la̱t. But cɛ mi jiɛɛn i̱ cä ga̱n mɛ ca̱a̱r kɛn i̱ lueer i̱ lueer kɛ lueer i̱ ja̱a̱n. cikɛ Nuäär diaal lo̱kɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛ lo̱kɛ jɛ kä riet. Cɛ nɔŋ ni do̱r. Aleluya. Cɛ duɔ̱ɔ̱p kɔk kɛ kuɛn. But wëë ka̱n ni cɛ jɔɔr Riek Machar. Kɛ ti kɛ ti ka wa̱a̱ ka̱n ni ji̱ wi̱n na. But ti wëë jɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ wa lɛl wä man ni jɔɔr duɔ̱ɔ̱r. Mi duɔ̱ɔ̱r mi tëë rɛy tɛ̈kɛn. La ram Kuoth kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱ny in jɔɔdiɛn jɛ nɛ. Ala ram mi nɔm do̱r la lɛ mi jɛn kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r. Cia lɛ mi do̱r kɔ ba kaŋ puɔ̱ny in jɛ. Aleluya. Ci na te riɛk rɛy luɔk Kuɔth tëëkɛ ni ti go̱o̱r rɔ dee naŋ puɔ̱rä. Bɛ mi ca rɔ pɛl a wä rɔ yɔ̱a̱n kä zero go̱o̱r kä bɛ na nhial. Kuoth cɛ ji̱ ka̱m nhial kuäär ni tɔ̱ bi kulɛ nöŋ nhial ci ɔ ba ji̱ luni tɛkɛ. But ca wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rä ca buk. Nɛy tin kulɛ tekɛ nɛn nhiam a cin duɔ̱ɔ̱r ɛ tɔ̱ ba gaŋ nhial. Nɛy tin te piny cikɛ naŋdiɛn nhial go̱o̱r. Kä mi ca ji̱ puɔ̱ny ɛ Kuoth ɛ kui̱ nɛn ɛ tɔ̱ tɔ̱ bikɛ nöŋ nhial ci ɔ i̱ ba luni ji̱ kɛ Yecu cɛ na jiök ni. Cɛ jɛn ɛmɛ ca dui̱r go̱o̱r luaak Kuɔth diɛn. Yecu cɛ na juk cieŋ bä kuëë baŋ lät kɛ ba kuëë bä na lät kɛ. But duun dhuaak kɛ nak kɛ ni kɛ. Aleluya. Ɛ wä nɛ community. Ci lɛni raan kɛ kui̱ nɛɛni tin ci ni wun ɛ ka̱m nhial kɛ ɣöö dee kɛn cuŋ nhial. Lɛni raan kɛ kui̱ nɛɛni kɛ ɣöö ba gaŋ nhial. Iru mi ci cu pen bi ni diɛ cu pen kɛ ɣöö tɛk ram te ni ɣöö tok. Yecu jɛ la bo̱o̱th in tok. Mɛ ci ji̱ kuarɛ cu rɛn kɛ tok. Cä mi mɛ kɛ jiɛn thilɛ mi ci tɛɛt yɛ wä kɛ ci Yecu jiɛn. Cɛ cakɛ jiök i̱ yɛn buɔ̱m mi ŋäc yɛn ŋäc diaal la̱ŋ in lät ti liŋ piny cä la. Ram mi cä jiɛn. Kɛnɛ lar i̱ bi lɛ go̱o̱r pastor mi ŋäc yɛn i̱ piny cä la dɛ. Go̱o̱r in kɛ gui̱i̱k in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ta̱a̱ di ti kɛ ŋa̱c ci yio̱o̱ni rɔ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ mi̱i̱n tin ba lat i̱ ja̱a̱k liŋ kɛ ti ka lat i̱ Yecu. Kä Yecu Kuoth. Ba thilɛ jɛ tiɛɛl kɛ ɣöö lat kɛ mi di̱i̱t. Aleluya. Amen. Thilɛ jɛ tiɛɛl kɛ ɣöö bi thaakɛ bikɛ nyuuth rɔ lat. Ŋäc jɛ ca bi rɔ palä. Ŋot ɛ ba ka̱m mi ciöt ɛ ba ka̱m mi jɛ tuɔɔk. Puɔ̱ny in diɛɛdiɛn ɛ jɛn in ca lat ram mi nhɔk däär thilɛ bi luɔc jɛ tiɛɛl kɛ däär. Mi la riɛk ti nhɔk kɛ pen in tɛkɛ di. Cop ti kɛ ɣöö gaa jiäk gaa jak. Tin tiɛɛl pa̱ŋ gaa. Gaa jiäk bä ciɛ rɔ̱diɛn ni pa̱ŋ gaa rit. Kä kɛn latdɛ dɔ̱ŋ nhɔk ni dɔ̱ŋ. Gaa jak ni cikɛ rɔ̱diɛn ni dɔ̱ŋ ci ni ja̱a̱n ci ni ja̱a̱n kä ji̱ raar rɔ nhɔk dɔ̱ŋ. Cɛ tiɛɛni ni duŋ kɛ ŋuni ci rɔ̱diɛn ni dɔ̱ŋ kä ji̱ raar rɔ nhɔk dɔ̱ŋ. Ni te mi kɔ tëë rɛy tɛkädan a kɔn ci tekɛ tiɛɛl. Aleluya. A kɔn ci tekɛ tiɛɛl kä do̱ran cua kɔn ni nyuɔri te kɔn wä dɔ̱ŋ lan kɛ. Ciaŋdan a kɛn tɛn nɛy ti ca lat i̱ ci ja̱a̱l i̱ nyuur mɛmɛ ɛ kɔman kä Nueerä. Gua̱n ni kɛn diaal. Nhɔk Kuɔth. Thilɛ mi wä jɛ rɛy tɛkɛ ran kä jɛ nhɔk bi nhɔk ran kä. Cikɛ ni ti la muc kɛ liak mi ka̱n ɛ lar thank you mɔ dak. But ci Kuoth ɛ lɛt kä ti ŋuan kä kɛnɛ thank you mi lar kɛ cäŋ kɛ. Ɛ thilɛ muc ti päli koc ti ca jiök i̱ ci lɔc i̱ tɛth. Kä ram mi mun kɛ kɛnɛ cäŋ ci lɔc i̱ tɛth kɛ cäŋ kam ti ti. Ba ben ji̱ ben Kuoth ji̱ ram in ci moc i̱ ŋa̱th i̱ tɛn a lɛɛr tɛn nuɛ. Ci ban col tɛn a jiök ni. Cäŋ kä raan li̱i̱ la kä tëëkɛ mi ci kam jɛ Kuoth Nhial la lar i̱ riɛt. Aleluya. Gua̱a̱ ɛ bɛ cop buɔ̱ɔ̱r ram i̱ Kritho. Ci bä kuɔ̱ŋ i̱ la i̱ jiök ŋä thank you. Thank you mi lar kɛ bä thok i̱ bi ran ji̱ nyɔk ɛ moc thilɛ ti. Gua̱a̱ ni thank you mi lar ran ɛ ci kɛ mi ruɔcɛ kɛ min ci lɛ kecɛ. Bä mi raan duɔl kɛ cɛn tëëk ëë duk kä dɔ̱ŋ ɛ jɛ la jiäk ŋɔɔk kä jɛ bɛ i̱ kuɔ̱k thank you ni ti thil thok. Kɔn dɔ̱ŋ ɛ jɛn kuɔ̱k bi thok ɛ bi tëëdi bɛ jiäk. Bä mi ɛ thank you bä kɔn tëëk ɛ ni ti thank you ni bä. La ran la ti mi ti la ba yɛ. Ɛn a mi jiäk ɛ kä duɔl ɛ jɛ la wa kuɔth ɛ. Aleluya. Kuth ɛ kuɔth kɛl ɛ kɛ ri tëëk ɛ dudi. Bay may kɛ tëë mɛ cɛ lar kɛ duut. I̱ jɛn i̱ cäŋ ci nyin wäc muɔ̱ɔ̱n i̱ ci pa̱ny i̱ Kuoth. Kä thilɛ Jesus rɛy bɛ ci däär. Kua̱r in muɔ̱ɔ̱n diaal ŋa̱t i̱ tua̱a̱m. Tɛrɛ tëëkɛ plan ti di̱t kɛ ɣöö cu ti tekä a ka̱n thilɛ bi dee bɛ thi̱n. But mi te mi Kuoth tëë rɛy tëëkɛ duee ben mɛ tɔ̱ bɛ ci nɛn nhiam bi lɔ Kuoth a nyuth ti rom kɛ ji̱. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn thilɛ ram mi thok ɛ pa̱a̱ ɛ bɛ lar i̱ cɛn ɛ cɛ ro̱ŋ ɛ ni bi ram ci Kuoth cɛn. Mi ci nyɔk Kuoth cɛ wä rɛy tëëkädu ci bi tekɛ ji̱ luaac. Ëë ben ri ci ka̱m ji̱ bi Kuoth biɛ la thɔl luaac ci go̱o̱r ti lo̱k Kuoth tëë rɛy tëëkädu. Okay. Canɛ Baibol kɔn kɛ. Nɛmɛ ciök 1, riɛm 4. Ɛŋɔ kä 11 go̱o̱r ni dee pɛ kuɛn ɛ pɛth ɛ guɔ dee ni. Ɛ jɛrɛ. Pal ni, pal ni. Mëë ci ruac ɛmɔ liŋ, cua nyuur kä cua wiee, cua pa̱r kɛ ni̱n, kä cua mi̱th tɛth kä pal ɛ nhiam Kuɔth Nhial ɛ la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Kä cua wee i̱ a Kuoth Nhial ɛ la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä, Kuoth ɛ bum kä luɔthkɛ, kɛ ti ma ruac kɛnɛ nhɔk in cɛ thɔt. Ɛ nɛy ti nhɔakɛ ji̱ kä luth ŋuɔ̱tku, thilɛ ji̱ ku pi̱i̱, thilɛ ni̱nku kɛ ɣöö bi pal jäŋäduni. Mi palä mi täämɛ nhiamdu kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär kɛ ji̱ da̱ŋ ni gui̱n ji̱ Ithɛrɛl. Ɛn latdä duëël kɔn ji̱ Ithɛrɛl, tëë cakɔ duer ji̱. Dueer tëë cä lat kɔn dhɔr gua̱a̱r, cakɔ ji̱ lat ɛ jiök. Cä ka̱n kɛ ŋuɔ̱tku kɛnɛ lueekku, ɛ cieŋku tëë ci lar ja̱a̱ŋku ni Muthɛ. Luɔth. Kä ca ruacdu mëë ci lat ja̱ŋdu ni Muthɛ. Mëë ji̱ni ni cia bi ŋäk. Bä yɛ riaw kä rɛy do̱ri. Duundɛ moc yɛn luc thiaŋ. Kä bia ŋuɔ̱t kä luɔth. Kä bia kɛ lat. A cäŋ ni nɛɛkun tin ca pek ni pek ɣɔaa. Bä kɛ ma̱a̱th ni wi̱ni kä bä kɛ nööŋ ni gua̱a̱th in cä mɛ. Ɛn ɣöö bia pal ji̱. Kä ja̱ŋku kä nɛɛku tëë lueli kɛ buɔ̱mdu ni bi̱i̱. Kä lɔ kuäär a ji̱kdu liŋ pal jäŋädu kɛnɛ pal jäŋniku tin luɔth kɛ ciötdu. Kä ni ja̱ŋdu tin go̱o̱rɛ ɛn walɛ. Ka jɛ jek kɔc lɔaac nhiam buk kua̱r. Kɛ ni tɔ̱tɔ̱ ɛn la muc kuäär kɛ kuaŋ. Gɔaa, mi ci bok, bok ji̱ Rom. Pec dee pec 115, bok Rom cuk 9. Wala riet 1 kɛ wä kä 5. Nɛ Kuɔth thi̱n cɛ mɛk. Ɛn latdä ni thuɔ̱k rɛy Kritho ci rin kac ni kac. Ŋäc lɔaacdä nyuɔthɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ thuɔ̱k rɛy Yiëë kä in gɔaa irɛl rɔ. Ɛn ta̱a̱ kɛ jɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ bɛc lɔaac mi ci thuk. Kɛ ɣöö dee ŋuɛ̈tni ɣöö ɛn puɔ̱nydä ca kuɛth, kä ca ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kä Kritho kɛ kui̱ dämaarä tin maar kɛ ɣä kɛ ri̱ŋ. Kä kɛn ji̱ Ithɛrɛl gaat Kuɔth tin cɛ mɛk, kä cɛ kɛ nyuɔ̱th buaydɛ, kä cɛ ma ruac lat kɛ kɛ, kä cɛ kɛ ka̱m ŋut kɛ pal in thuɔ̱k. Amäni tin ci Kuoth kɛ la̱r. Kä kɛ kuay gua̱ndɔɔŋni kɔn tin di̱t, kä kɛ ciaŋ riäŋ bä Mɛthia kä kɛ mi te wi̱i̱ kä ti diaal. A puɔ̱th Kuɔth, a puɔ̱th tekɛ Kuoth amäni cäŋ kɛl inɔnɔ. Aleluya. So, na lat kɔnɛ, mi nhɔk do̱r. Mi nhɔk do̱r, do̱r mi lat kɛ ti do̱r. Kɛ cikɛ lat ni jɛ baŋ mi nhɔk do̱r. Tëëkɛ mi bi lo̱ŋ ni kɔn dueeri kɛ go̱o̱r ni lɔ. Kɛ kulɛ jɔɔc ti nhɔk ni kɛ tëëkɛ mi ci lät kɛnɛ. Ala wut mi cɔl inɛ ɛ ŋuɛt ce̱tkɛ kɔn ŋuɛt ti ti yio̱o̱k ti. Jɛn ca jɛ naŋ ala tɛth. Kɛ ɣöö Kuoth mëë cɛ gat Ithɛrɛl cɛ kɛ ka̱m raar kɛn kɛ ni cieŋ mo̱o̱r mëë cɛ kɛ la̱th thi̱n. Mëë cɛ jɔɔc i̱ ci na bä ŋuɔ̱t kɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ bä jiök bia tɛth tɛɛcä kɛ run ti ko̱r bärɔw ɛnɔ. Wun mi la thuk generation ni ti thok jɛ. Bikɛ thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ bikɛ lɛ ben nɛy ti di̱i̱ni kɛ ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ lɛ bä la̱t. Wun mi cɔal i̱ Nehemia, jɛn tëë dhɔr kua̱r. Ɛ kuɔ̱ny bat guäth ëë ca jɛ la̱t thi̱n cɛ tɔ̱ ji̱ ci kuäär ɛŋu. Kɛ ta̱a̱ mëëdan ni ti ŋi̱eec di kɛn la ba rɔ ni ti ku tɔ̱. Mi ram mi moc kun, mi ram mi moc kuäär kɛ kuän, tɔ̱ jɛ bi yikɛ ram mi ŋäth kuäärɛ. Kɛ ɣöö dee cakɛ lo̱ŋ mi ci kuäärɛ ŋäth derɛ kuäär luɛl. Jɛn ci kuäärɛ ɣä kuany, kä ram mi kuany. Ba ta̱a̱ jɛ kuany ba jɛn tëëkɛ ŋa̱th kɛ Kuoth kä tëëkɛ nhök kɛ Kuoth. Mëë cɛ jɔɔc inɛ cu kuäärɛ ŋäth. Ŋäth thil mi dee ŋäth kä ŋa̱th. Cu kuäärɛ jakä ɣöö jɛn bi kuaŋ a ti̱i̱th. But in mi cuali nɛmɛ, mëë ci mäni kɛ da̱rä cikɛ jiɛɛn dɛy ruɔ̱ndiɛn. Cu kulɛ ben thiec. Cu na kulɛ ben thiec i̱ ciɛ maarɛ kɛnɛ do̱rä. Tekɛ di te ani nia nɛ kɔn tekɛ di. Ala jɛn kɛnɛ riɛk tɔ̱ɔ̱riɛn kɛnɛ jɛ ba̱a̱y kɔ̱ɔ̱riɛn. Kɛ gua̱a̱th in tëë thi̱n ɛ dhɔr kua̱r. Mi lɛ nöö, mi lɛ rik, mi dee wi̱i̱ raar ruëëc i̱ go̱o̱r riäŋ raar riäŋ ɛ thilɛ mi go̱o̱r. Kɛ tiɛɛn i̱ wi̱i̱ dee ruëëc gaat i̱ bi dee ɣöö dee nueeri ni. Jɛn kä wi̱i̱ dee ruëëc. Cu wi̱i̱ dee te cuŋ ɛ bɛ nath thi̱n. Ku thilɛ nueeri dee a tiɛɛn i̱ wi̱i̱ dee ruëëc i̱ dee kɛ di̱i̱r kiɛn. Ka̱a̱t i̱. Ca jiök nɛɛnɛ. Wä ci jiäk, wä ciɛ dɛŋ. Jerusalem cɛ pa̱ny ni kɛ cikɛ tɛth. Ni rɛydɛ te ŋaak rɛy buɔrä kɛnɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t. Rɛy da̱ŋ rɛw ti dee ran kɛ wi̱c yɛ cok kɛnɛ kɔn ni ti ni la jiökɛ ca mɛr mɛ gua̱a̱ bat ci ran la pal ci lɛ ran jiäk. Bat wi̱cdɛ mɛ jiökɛ ni jɛ Jerusalem cɛ pa̱ny ni kɛ cikɛ tɛth. Kä nɛ kɔn tekɛ rɛy puɔ̱ny mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö nhɔk do̱r ci ɣöö guic jɛ ma riɛk. Ci ɣöö pa̱r riɛk ji̱ ti dhɔr kua̱r. Aleluya. Ci riɛk ji̱ ci riɛk kɛn ci ciɛ mani cä cuɛ jɛ nyuɔ̱ɔ̱k kɛɛl kɛ kɛ ni cärädɛ. Mëë cɛ lat cɛ go̱o̱r bɛ pal. Cɛ go̱o̱r bɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ jɛ pal kä bɛ dueerkiɛn diaal. Bɛ kɛ ŋa̱th Kuoth. Ciɛ mi go̱o̱r unity mi wan pal ni kɛ kui̱ do̱ra. Mi nhɔk do̱r bi pal kɛ jɛ whether ji̱n kä ruaadu go̱o̱r nhɔk ni jɛ la ji̱ tëë rɛy luɔcdu nhɔk do̱r. Ti buɔ̱m thok na di canɛ pal kɛ kui̱ Nuɛri mi nhɔk Nuɛri. Bi yiɛn mi muɔ̱ɔ̱n ku piny bi pal bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bi jɛ lɛ. Whether cäŋ naŋ ji̱ ni bärɔw bi pal naŋ ni ji̱ ni diɔ̱k wala cäŋ kɛl bi pal. Aleluya. Bä dee walɛ Christian ni diaal tin tha̱a̱ŋ kulɛ cɔl ni Kuoth ni do̱r pal kɛn ni kɔn di wä mä kap ni kɛ nhial. Lɛ rɔ pay kɛn ni lɛ jɛ tuundɛ ɛ cɛn na pal kɛ kui̱ South Sudan ɛ ni mi ca ben ni puɔl wä. Ca kulɛ ca pal kɛ kui̱ Uganda mandɛ kɛ kui̱ yɛ mɛ a lar kɛ kulɛ pal. Bari puɔl ni diaal puɔl kɛ ni ri puɔl kɛ ni ti la nyin kɛ. Kɛ bi cɛ rɔ ti dee rɔ ɣän waŋ kä di. Aleluya. Ciɛ waŋ kä dee. Jɛn puɔ̱ny dee riɛk kä dee. Ci wun mi cuɔl inɛ ɛn ni. Mëë cɛ mɔmɔ ni cɛ wee cä wi̱i̱ kä cua pa̱a̱ kä cua mi tɛ. Cɛ kuäl lo̱k ɛn cäŋ ɛmɔ. Ci kui̱ dee thilɛ riɛk mi ti thi̱n, but ci kui̱ do̱rɛ. Kɛ ci do̱rɛ ci kɛ cieŋ rɛy malä. Kä mɔk do̱rɛ tëë dee rɔ baaŋ ɛ thim nyök. But kɛ mɔk do̱rɛ ciɛ mi tiek lo̱k, ciɛ pi̱i̱ ciek lo̱k. Ciɛ Kuoth Nhial pak jɛ Kuoth Nhial jiɛ wɛnɛ. Ɛn gɔrɔ bi ji̱ ti pal piny kɛ liɛm palä dɛ. Ɛn ŋa̱c jɛ ci nɛ ti jiɛk la nhiam dɛ. Ɛn kɔn a dhɔr gua̱a̱r thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci nɛ. Cɛ rɔɔdɛ jay nhiam Kuɔth. Cɛ dueer nɛɛni diaal cɛ kɛ la̱t Kuɔth. Ba luɔtdɛ mëë pal Kuɔth i̱ jɛn i̱ go̱o̱r ni ɣöö Kuoth. Kuäär a ji̱ kä ka̱n luaak kecä ɣän lunyɛ kɛ ɣöö bä luny dɔ̱r ciɛ ma̱a̱rä däk kɛ ɣöö bä wä lëë dɛ la̱a̱c. Kɛ ɣöö nhɔk kɛ bi jiɛn ɛ puɔ̱nydä kɛ ɣöö wi̱cna kɛ jiɛn ɛ cäŋ ɛ rɛy cieŋ ɛ te ɣöö ti biɛri wi̱cni kɔn gua̱a̱r ni gua̱th ɛ ti thilɛ program ti conference ti la̱t. Ban mi te mi Kuoth tëë rɛy tëëkɛdan bi raan ɛ ciɛn ɛ ci ma wä kärɔ̱ kɛn jɛ. Kuoth bɛ nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱ lɔt min kɛ ŋäc. Ciɛ bi na rɔ̱diɛn wi̱el kä ciɛ di̱t ni cɛn den thaak dui̱r. Go̱o̱r kɛ ni dee ti ci rɔ̱diɛn bi run luɔ̱k Kuoth. Ok, mɛn i̱ ti la pastor ni mɛn i̱ bɛn ni. Ti bɛn ni ram mi wä duel kɔn duel. Ciɛ ram mi liŋ ni ɣöö i̱ ti na ben kɛ Sunday. A pastor bä ciɛ ram mi nyuur i̱ jɛn gua̱a̱th mi ca Kuoth ti thok. Aleluya. A ram mi jäl i̱ jɛn mi kun i̱ ti kuɔc kɛ Kuoth wä nyuur Kuoth. Yecu jɛ na jɛ wur yara bi duel Kuoth i̱ thi̱n. Ok, Yecu na wa ji̱ ri kɔmɛ la bi la wee pa luaak lɔ̱ŋä ni ciaŋ mi cɛ kɛ ciaŋ. Kuoth thi̱n ban mëë ciɛɛn cɛ ja̱a̱ŋ ɛ jiök kɛn ɛ jiök rɛl rɔ luɔk. Ba cak puc. Tekɛ jiök wi̱i̱ ram. Kä jakɛ ni diaal kä ji̱ kua̱r. Kä lakɛ kɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gua̱a̱r kä tiɛmɛ jɛ. Aleluya. Kɛ tɛn mɛ tiɛmɛ go̱o̱rä banɛ ni. Kuoth kɛn ɛ lar i̱ bä kulɛ wä te ni ɣän kɛɛl i̱. I̱ wi̱i̱ ram i̱ bä wä te kɛɛl i̱. Mi cɛ wä ni wi̱i̱ min kɛn ni te thi̱n dee kulɛ wä te ni ɣän thi̱n. Bä te wä tiɛmɛ jɛ ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Amäni gui̱i̱r wa wi̱i̱ min ɛ ber mɛ lät ɛmɔ biɛ ŋa̱c i̱ te Kuoth tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ci bi diw ni jɛ bärɛ guɔ̱ɔ̱rä ŋa. Cɛ ca lat ɛ bä bi na guɔ̱ɔ̱rä kɛ nyuuni kɛnɛ ti ga̱a̱c ɛn a thok Yecu wä bi nyuuni ti ti bikɛ lɔ jɔɔc ki ji̱ ŋäthä. Bä ta̱a̱ Kuoth kɛɛl kɛ naath kiɛ thi̱n i̱ ca̱ŋ. Ɛ ben i̱ gua̱a̱th in ci wä thi̱n mi tëë mi go̱o̱r ɛ bi la̱t kɛ kui̱ Kuoth ben ŋäc i̱ kɛ Kuoth bi jaak kɛɛl kɛ. Ɛ ben i̱ mɛ bi thiec ɛ bi Kuoth bi la̱t kɛ. Mëë ci wä mi cɔal ɛnɛ nhiam in ciɛ pal. Ciɛ gɔ̱ pal in gɔ̱ kɛ Kuoth. Pal kɛ kui̱ döör. Kɛ bɛ kuäär in tëë piny dee lɔc ɛ pac dee loc wi̱i̱diɛn. Derɛ Jerusalem derɛ jɔɔr. La puɔ̱ny. Mɛ gɔ̱lä. Ciɛ mɛ lat kɛ jɛ. Nhɔakä na, nhɔakä na, nhɔakä. Action. Kɛ lat kɛnɛ cɛ kɛ bi cuc kɛ kui̱ lat. Mëë cuŋ nɛ kuar la mi ti jɛ cɛ liŋä. Cuɛ jɛ ba i̱ tëë nhiam kɔ. Mi ci jɛn cɛ liŋ kɛ kui̱ ciɛ malɛ ti la do̱rɛ ni ji̱ duëël. Cuɛ jɛ ba i̱ tëë nhiam kua̱r cu, i̱ nhiam kua̱r cu lɔcdɛ cu tiɛt. Kä cu muɔ̱ŋdɛ cu rɛɛt i̱ jam. Kɛ kui̱ ŋäc ɛ nɛɛ nɛn wen kɛ ŋa̱c i̱ tëë mi ci thok. Kɛ nɛɛ nɛn jiök i̱ ɛŋu guic i̱ ci mɔ ce̱tkɛ ram mi ci kɛ guic. Kä ci puɔ̱nydɛ puɔ̱n. Aleluya. Riet tɛt kɛ luaac mi ci nɛɛnɛ jɛ ŋɔak kɛ nhɔk ɛ duŋdi. Tɛ kuäär ci ɣän dɔ̱ lɔcdä dɔ̱rɛ tɛɛr di. Mi nɛɛnɛ wi̱c dee ca gua̱a̱th dɔ̱ŋ kuäär ti mac tëë tëë ni kɛ waŋ kä Jerusalem. Kä pa̱ny kɛ cikɛ tɛɛr. Nɛnɛ cɛ jiök kɛn walɛ Nuääri tekɛ ri cucä kä lar inɔ kä Nuääri ŋu la nder Kuoth kɛ kui̱di. Ba jiök ci Nuääri cikɛ ni gɔ̱a̱r. Ca Nuääri cakɛ ni gɔ̱a̱r. Ŋu la lar kɛ kui̱ Nuääri mɔ kam du yɛn Kuoth. Ca jiök ŋu go̱o̱rɛ nɛn. Dɔ̱ ɣän go̱o̱rɛ dee kuäär dee raan lo̱c. Ɣän dee lo̱c Yuda. Dee jɛ wä la̱th dee Yuda. Aleluya. Cu Nehemia cu mɔk cu jɛ jek. Kä kuäär cu lo̱c Yudiɛn kɛ nɔk dɔ̱riɛn. Cu Jerusalem cu jɛ wä la̱th Jerusalem in ci da̱k kä cu nap in yuɔr kɔ. Aleluya. Amen. Mɛkɔ ni tuk la gat Israel kɛ tuk duel da̱ŋ wä. Mi nɔnɔ Nehemia mi cɛ dɔ̱riɛn kɛ ni cɛ jɛ nɔk derɛ ɔ la̱th mi dɔ̱riɛn. Mi ti ni tuk duel Benjamin derɛ ɔ la̱th mi tuk duel Benjamin. Mi Reuben derɛ ɔ la̱th ni, mi Dan derɛ ɔ la̱th ni, mi Levi derɛ ɔ la̱th ni. But cuɛ wä la̱th ni Israel kɛ ni kɔ nɔk dɔ̱riɛn. Aleluya. Ala tin ci kɔn kɛ jɛn wee der kɛ muc kä Kuoth. Kɛ nyin dee ran kɔn ɛ ti la ni kɔn dee. Aleluya. Mi te nhɔk Kuoth tëë rɛy tëëkɛ ran ɛ ber mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m jiɔ. Cɛ ji̱ kuany ala nyic, cɛ ji̱ kuany ala buk, cɛ ji̱ kuany ala ram mi cum nɔɔk, cɛ cum ka jiök bi lo̱k bi köök ka jiök mi muc. Mi ci Kuoth cɛ ji̱ kuany ala nyic, ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bi ben tiɛw ni ŋi̱i̱c, ciɛ bi lo̱k bi köök ciɛ ji̱ ben tiɛw. So rɛy riet i̱ Kuoth a tiɛɛk ni ti tekɛ tiɛɛk. Wut ɛmɛ cuɛ ji̱ nyuuth ɛn ɣöö nhɔk do̱riɛn kɛ ɣöö cuɛ jiɛn kä cuɛ do̱riɛn kɛn ɣöö cuɛ dhɔl. Cuɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny cuɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn mɛ nhɔk lɛc Kuoth. Ɛ ben raan kä kɔn. Mi te nhɔk Kuoth kɛɛl i̱ tɛ̈kä dɛ bi Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ cuɛ Yecu. Kɛ ɣöö ala nhɔk Kuoth ɛmɔ ben a lɔc. Wut mi cɔal i̱ Puɔl ɛn cɛ kɛ lɛ tɛr i̱ tëë yɛ riet mi cɛ la. Cɛ na jiök inɛ. Cɛ na jiök ɛ thaak ɛ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n mi ci thuk ɛ cɛ Kuoth ɛ cɛ jɛ ŋa̱c. Ka ji̱ ri̱n ɛ la ja̱ŋ ni tɔ̱ wi̱i̱ ni ɛ ben go̱o̱r ni tɛr. Cɛ na jiök ɛ thaak ɛ cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n mi ci thuk. Ɛn bä ciek kac ni kac ŋa̱c jɛ ri yiëë kɛn gua̱a̱r ɛn ɛ thuɔ̱k. Kɛ Kuoth ɛ cɛ ram mi puth puth go̱o̱r. Kuoth cɛ ram but but go̱r. Go̱r ram cuŋä kɛ. Ci Puɔl a rɛn jiäk luɔcdä pɛny ni kɛ kui̱ mɛni tin ta̱ŋä dap rɛydiɛn kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛŋ cikɛ ni ya dap kɛ rɛy yiëë. Go̱r lɛ Krithian ni dap guic te dee ram nɔŋ ni ram ɛ Krithian. Aleluya. Tha̱a̱ŋ kɛn i̱ tin ka̱p cɔl ɛ Kuoth. Yecu Kritho ca ben diɔ̱k ɛ run nyuur kɛɛl kɛ lëër kɛnɛ thol thol bä mɔ. Ɛ ram mi tɛk juɔc jɛ ki̱n gɔ̱ ŋa̱t ɛn. Tɔ̱ cieŋ bä kɛ kui̱ nɛn tin ci cuŋni kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn bä ri̱t. But bakɛ kɛ kui̱ nɛn tin ti dueer. Wi̱c mi̱i̱t mi ci Kuoth cɛ kɔn cɔl mi cɛ kɔn kuany kä dee nhɔk Kuoth tëë rɛy tëkädan. Thilɛ ram mi banɛ tekɛ cuɛny ni dɛ. Banɛ nɛy diaal nhɔk kä banɛ kɛ pa̱a̱th. Puɔl cuɛ tekɛ kiɛ. Cuɛ lar ɛ ta̱a̱ jɛ lɔcni ti tuk kɛ kui̱ nɛɛni tin ca̱ŋ a dap rɛy jiɛc kɛ ri̱ŋ kɛ ri̱ŋ. Ɛ cäŋ ni ɣöö ca̱ŋ ɛ kuɛth ɛ lar kä Kritho kä ca ciötdɛ ca kɛ ŋut kä warɛgak tëk. Tëk in kuɔl ɛ go̱o̱r cu Puɔl ɛ lar ɛn ɣöö cäŋ ni ɣöö ca̱ŋ ɛ kuɛth rɛy jɛ ciöt ti thi̱n. Dee kɛ raar kɛ ciɛ ma̱a̱r kɛn tin kä gua̱a̱th ŋa̱c. Dee raan wak kɛ bul lo̱kni. Leny Puɔl. Aleluya. Amen. Dee raan wak kɛ bul lo̱kni kä dee dhol weri. Dee raan lo̱kni go̱o̱r ni di. Deri nuɔɔri deri kalam mi di. I̱ deri puɔth mi deri ɣɔ̱ ka̱m bi. Aleluya. Deri mɛn go̱o̱ri bi lat kɛ kui̱ nuɔɔri mɛn ŋua̱a̱ deri ɛ naŋ rɛy nuɔɔri i̱ bi ɣɔ̱ mi kä juri di kɛn in i̱ tuk cɛ. Mi ci Puɔl cu lo̱ŋ i̱ tëk in kuën wur kɛ kui̱dɛ. Ɛ cuɛ lar i̱ ŋuɔ̱ɔ̱n ɣɔ̱ ca ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n kɛ ɣöö kɛn ji̱ mi ruëëc liaal i̱ ci kɛn bi wä kɛn i̱ tɔ̱. Aleluya. Amen. Ɛn ni Kuoth a cieŋ rɛy tëkädä. Amen. Ɛn ni cieŋ rɛy tëkädä. Banɛ cieŋ manädan ni nuɔɔri banɛ kɛ guic kɛ la na. Whether bi ŋuɔ̱tkiɛn kɛ ɣöö ɛn ɛ la wä nuɔɔri jiäk. But ca riɛl a dɔ̱ŋ ɛ wä nuɔɔri cikɛ jiäk. Ram mi cɛ ni cieŋ nuɔɔri thilɛ kap nhial ba la duɔ̱ɔ̱p in ci nuɔɔri jiäk. Bi nɛ cuɔ̱ŋ la dämɛ di bi. Kɛ ɣöö ci na ŋɔaŋ nuɔɔri bi ŋuɔ̱tkiɛn. Gat di ruëëc ca ŋuɔ̱ŋnikɛ rɛy ti ka̱rä mɛ ŋuɔ̱ŋ ma waŋ. But cukɛ kual cukɛ lɔ paŋ. Ɛ nuɔɔri pa̱r kɛ di. Wi̱c mi̱eth nuɔɔri gɔɔkɛn cikɛn jiäk. Aleluya. Amen. Nuɔɔri gɔɔkɛn. Ram mi laar ɛ ci nuɔɔri gɔɔk wi̱c mi̱eth cɛ bok kä nuɔɔri. Aleluya. Amen. Amen. Okay. Amen. Amen. Thank you. Akon a jipɛ. Amen. Thank you. Mi ji̱ waŋ ŋuɔ̱n ni ji̱ kɛ kui̱ gɔɔy nɛn diaal wi̱c mi ni tɔ̱ ciekä kua ŋuc lɛ ŋuc lɛ kui̱ jɛ. Ciɛ wä ji̱ gua̱n cuŋni. Kɛ mi ji̱ gua̱n cuŋni. Ci muc kɛ dee lɛ jal kɛ jal a bi jal kɛ jal. But kɛ ci ji̱ gua̱n cuŋni la duŋni ni ji̱ na. But ca wä ca ŋuc lɛ kui̱ ni la thok. La gaak i̱ ɛ ji̱ thok. Wi̱c mi mi ji̱ gua̱n cuŋni ci dee la gaak. But kɛ ɣöö ciɛ ji̱ perfect, kɛ ɣöö thil ram perfect tëëni, ci kɛ luɔc cäŋ thiec ji̱. Cɛ ni lɛy da̱a̱k wi̱c ci na bä in dee pal ni gua̱c in lɔc in kuec kɛ dueer gɔ̱. Cɛ wä der kɛn ci na pal ni. Kɛ ram in pal kuɔn ci kɔn bi pal ni. Ɛn rɔ yi̱k luɔth piny. Mɛrɛ gɔ̱kɛ. Hallelujah. Amen. Paul mɛrɛ gɔ̱kɛ. Hallelujah. Amen. Nuɛɛri gɔw kɛn. Ɛ bɛ raan mi kä nhök Kuɔth rɛy tɛ̈kädɛ ŋäc jɛ nuɛɛri gɔw kɛn. Nuɛɛri wee ci wä kɛn duɔ̱p tëë ram ɛ. Ci wä nuɛɛri bi Kuoth jɛ lam. But mi kɛn ɔ pal ca lam ni jɛ Kuoth. Mi kɛn ɔ Kuoth bi pi̱i̱ ni nyɔk i̱ ŋɔc i̱ kuɔth jɛ. Puɔ̱ny jɛ cɛn ci lam mɔ kä jɛ kɛn ɔ kɛ nuɛɛri. Kɛ ɛn ku ram mi pi̱i̱n dee tɛ̈kädɛ kɛn lam jɛ kädɛ wa ti ram mi ca lam. Ɛn ŋa̱c jɛ ka̱ŋ lam. Kɛ cɔc jɛ riet mi ci bok kä Kuoth. Kɛ mi ram kɛn kiɛ dueer dueer dee lueer lam kɛ jɛ di. Dee ram a dueer diɛ ma mi ɛ pɛ Gatluak mi luäŋ lam Gatluak a kuëth a ri jɛ Gatluak a ca i̱ lam Kuoth. A ci dee wee kɛ bi mudu i̱ dueer i̱ ca i̱ lam. Ciɛ kueerɛ wi̱c mi ci ji̱ mɔ. Dee gua̱th ɛ di cɛ bɛ Kuoth. Hallelujah. Ba ram mi nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri ci bi rɔɔdi jɛ di nuɔ̱ɔ̱ri lam kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi cɛ dee mi go̱o̱r ɣöö nyi. mi̱th Nueeri bia ŋa̱ŋ ni jɛn kɛ kui̱ Kuɔth ba Nueeri bi ŋot kɛ bi lät kɛn jiäkiɛn. Ba guɛ̈ɛ̈k in ci Kuoth cɛ go̱ri bɛ Nueeri rialikä bikɛ bä ciaŋ kɛɛl kä jɛ. Aleluya. Ba ci raan a bi la̱t baŋ ni mi te nhök Kuoth rɛy tɛkɛ rɛl. Ci bi pal kɛ kui̱ Nueeri baŋ ni mi te nhök Kuoth rɛy tɛkɛ rɛl. Ci Nueeri bi kui̱ jɛ la ci gɔw ni mi te nhök Kuoth rɛy tɛkɛ rɛl. Okay. Ci Puɔl cɛ riɛl a rɔ ŋuan ɣöö da̱ŋ a tɛm raar. Kɛ ɣöö dee ji̱ Israel dee kɛn te raar ɛ kɛnɛ. Kɛ lɛ kɛn bä Yecu thok kä kɛ bäny kɛ ciaŋ ni. Bi dee kɛn kɛ Yecu kɛn kɛn ɛ ŋäth ala Kuoth ala tɔ̱. Kɛ ɣöö nɔn Puɔl dee bi ni ɣöö ciɛ ta̱a̱ ŋɔŋ raar kɛn kɛ. Which mean nɔkɛ nɛɛki. Chapter 31, 32, kuɛ la riet 9, ɔ bä di cu kuɛn. Kä cu Muthɛ jiök yɛn cä nɛy ti ti tuk kɛ guic, kɛ nɛy ti bum wä kiɛn ɛ tek. Kɛ kui̱c ɛmɔ gui̱nyä gua̱a̱th mi bä wi̱n ɛ car kɛ jɛ. Ɛn bä kɛ thuɔ̱k, ɛ thuɔ̱k, kä ci puɔ̱nydu bä do̱r mi di̱i̱t cak kɛ ji̱. Ɔ mɛn go̱o̱rɛ bä miɔ̱ŋ kɔn. Ala mi cɛ Kuoth kɛ ji̱ cɔl rɛydu. Ji̱n a ci mac ni ji̱n kɛ min jiɛk a lat kɛ. Kɛ ji̱n ŋäc Kuoth dɔ̱k kɛ tuɔ̱k a pal ji̱n kɛ kui̱du. Ɛ wä kiɛ ji̱n. Ɛ kɛn tɛrɛ kɛn wi̱i̱kiɛn, but ji̱n ŋa min ci Kuoth ɛ cɔl kä cɛ waŋ bi lɛ. Bi kulɛ ben, bi kulɛ ben cuɔ̱ŋ a lat tɛ̈ kä kɛ. Biarɛ ni ji̱n yɛn Kuoth ben ɣä bi Kuoth gui̱i̱c ɛ bɛ ɣɔ̱k kä kɛ. Kɛ ji̱n nɛn min te nhiam. Ba na ŋuɔ̱t kɛn thilɛ mi ci kɛn ni nɛ. Kɛ ɣöö nɔ ni wi̱i̱ tuŋ ni wee ɣa̱lä ba ji̱ ti bok. Ala gat i̱ ti wee. Ca bar guut ca jɛ rɛn nhiam diɛn. Ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ kɛ moc kɛ man mi kal min kam na. Ca ji̱ Ijip ci Kuoth rɔ moc kɛ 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 ɣöö Kuoth tëëkɛ mi la lät ɛ kɛ ɣöö ba jɛ puɔ̱ny. Cɛ wee ɛn bä tɛɛr ɣöö ca kä puc mɔc ɛ wi̱c mi nɛn a kɛ tɛɛr ɣöö ci kui̱ tɛɛr ɣöö dee ɣöö Kuoth. Tëë jiök ba moc kɛ bun ruac jam ri bikɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy kiɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä rɔ moc kɛ kɛn Kuoth cu Kuoth cuɛ rɔ moc kɛ kɛn nhiamdiɛn. But mëë ci Muthɛ ben jiɛɛn kɛ ɣöö wëë luëë go̱o̱r. Cukɛ ɣöö Muthɛ mɛ dɔ̱ŋ ci ri̱i̱k. Kɛn kɛ tekɛ ŋa̱th kɛ Kuoth ëëdan cukɛ ɣöö ba rɔ̱dan tap Kuoth. Cäŋ kɛl mɔ kuɔk cok kuɔk ɛn wä Kuoth piny. Banɛ wä lar i̱ jɛn Kuoth ɛmɛ mɛ nyɔ̱ɔ̱ŋ nɛɛra. Ɛ mi jiääk kä mith mi ca lat dee duɔ̱ɔ̱ri mi päär kɛ mëë ca lat dee duaar ɛ gat i̱ thilɛ. But mi cɛ ni mɛ Kuoth ɛ tiɛɛk ɛ di. Mi ca ji̱ Kuoth ɛ nuɔ̱ɔ̱r ji̱n kɛn ri̱t bi gaak kɛ te bi ɛ go̱o̱r der kɛ lɔ kɛ thilɛ bok. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciɛ Muthɛ jiök Muthɛ. Ciɛ Muthɛ jiök Muthɛ piny nɛɛ Kuoth tëëkɛ mi ci kɛn rɔ cäp. Kɛnɛ te cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ Kuoth mi pal kɛnɛ. Cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ciɛ Muthɛ jiök nɛ, ciɛ Muthɛ jiök ji̱n gui̱ny. Kɔn ni ti kɛ ni ti cä gui̱c ca ŋa̱c ɛn Kuoth Nhial i̱ bum wuɔ̱thkiɛn. Ni ti ca ŋa̱c ɛ Kuoth i̱ ci ma Muthɛ. Ni ti ca ŋa̱c i̱ bum wuɔ̱thkiɛn. Ji̱n gui̱ny ni a kɛ nakä ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ go̱r ci kɛk mi cɛ bi ruëc jɛn. Bä do̱r bi di̱i̱t ba rɔ cakɛ ji̱ bi ce̱tkɛ kɛ. Bi ca raan jiök nɔ dee raan lar ɔ. Tiɛn ni dee lar. Mi Kuoth i̱ jiök bä Nuääri tin ji̱ dueer diaal i̱ bä kɛ bak. Bä Nuääri tin ji̱ cuŋ ni rɔ cakɛ ji̱. Ŋa mi dee tetdɛ kam nhiam. Gɔaa ɛ bi kɔn thuɔ̱k ɛ lat kɛ ɣöö tëë ni la lam Nuääri. Kä tëë ni ruac i̱ Nuääri jiäkɛ kä bum wuɔ̱thkiɛn. Kä pal kum mi ti jiäk. Ci Krithiani kɛ Nuääri. Wi̱c mi ti thi̱n kap mi te dunia. Banɛ cu lat. Aleluya. Amen. Ala wut mi cɔal i̱ Muthɛ, ciɛ Kuoth jiök i̱ ciɛ jɛn guɔ̱ɔ̱rdi. Mɛn ɛ guic ni ala ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö a wä röm ni jɛn kɛ nɛɛkiɛn. Ciɛ ɣöö bi Kuoth bä röm kɛɛl, Kuoth bä röm ni Kuoth kɛɛl kä banɛ näk. Cɛ Kuoth jiök i̱ lɔcdu kɔn. Jiök kɛ jɛn a jɛn ni kɛ kɛ ni riɛm i̱ ci kɛn a bä lat mi jɔɔc i̱ kui̱c kɛ Kuoth, jiök Kuoth ëë lat i̱ jakni. Wi̱c mi ram ëë ŋäc Kuoth kä kɛ ɛ Muthɛ kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ Kuoth. Kɛn Kuoth jiök wër kä kɛ wä lek kɛ bi do̱r biɛ bän cak ɣä. Ciɛ Kuoth jiök buɔ̱ny ni anɛ lɛr kɔn ruac. Ban mi ca jiök nɔ tɛth kɛ dee kun jɔɔc ti ji̱n bi buk buk wala ji̱n puɔt pet ni kuk ruac kɛ. Ca jiök go̱o̱r ɔ bä nuɛrɛ bä ni kuɔr nɛ kɛn wala bä kun jɔɔc mɛ lat ɛ thok ger wä kä wä. Aleluya. Amen. Kä thilɛ puɔt pet mi leny Muthɛ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ wee thilɛ ram mi dee ŋä nɛnɛ kä derɛ ŋot kɛ ti. Mëë go̱o̱r Kuoth ɛ lia̱a̱ ci Muthɛ wee Kuoth Nhial i̱ ji̱ nɛnɛ bä curä. Ci Kuoth jiök kä thilɛ ram mi dee ŋä nɛnɛ ŋot kɛ ti. A ci Kuoth jiök ɣän mi tëëkɛ ram mi cä go̱o̱r bä nyuɔ̱th buɔy lɔaacdɛ la nyuɔ̱th ɛn. Cɛ jiök wee mi pa̱. Nɔ i̱ wa ci Kuoth ciɛ waŋ Muthɛ ciɛ ci kum kɛ ti. Ci Muthɛ ciɛ rɔ nɛnɛ jɔk kɛ ti nɛnɛ jɔk kɛ bi na la. Aleluya. Amen. Ci na dee luäŋ alam. Mɛ tiɛɛkɛ ni ti duɔl duɔl mi ca ran jiök ba inɔ mi Kuoth ca nin. Kɛ ɣöö thilɛ dɔ̱diɛn bi ŋääthɛ la guic ni ɛ bi li̱w la thok. Ban mi ci lat ɛ kui̱c area. Deri yi̱k li̱w. Ban mi ci ŋa̱th bi dee Kuoth area ŋa̱c yɛ riɛt kacä. Yecu Kritho cɛ wä puɔth ni ti lam kɛ yɛ. Palɛ kɛ kui̱ ni tin cäŋ yɛ jiɛk. Jiɛ mi thiɛn a wä jiök ni. Ci Pi̱i̱tɔr wac wac kɛn ti nhiɛm nhiɛm dee lo̱c raar ɛ jiɔk kɛn. Wi̱c mi lɛp ɛn ɛ lat kɛ nyin Kuɔth ca na dee lɔ lam ŋɛɛ. Ɛn ɛ mi ti kɛ lep da̱ŋ rɛw. Cu Muthɛ ciɛ Kuoth ciɛ Kuoth guäc ni kɔn lɔk dɔ̱r yɛ ciɛ guäc. Kɛ lar ɣöö gua̱a̱th ni ku do̱r mi gua̱a̱th mi gua̱a̱th ci ni kuɔth cak ɣä. Kuoth jiök cɛ dee thok kiɛ jiök tim Abraham. Ji̱ ma Isaac ni ji̱ ti cuɔ̱ŋ ma nhiam du kɛ ji̱ kɔ. Ji̱ kɔ ci rɔ ja̱ ji̱ ni ji̱ kɔ. Kɔ ku go̱o̱r rɔ yi kɔ. Cɛ jiök ci rɔ du ja̱ ji̱ ni ɛn ɣöö mun diaal ti bikɛ ka̱m ni ti ti la kar Abraham. Ok, kä mi kuac jɛ lɔ liŋ ji̱ ci do̱th wi̱c ji̱ ti. Ɛn ɣöö ci na ci go̱o̱r ni dee duaar ba guic ji̱ guni mɛn kɛ raar ko̱o̱t bi go̱o̱r ni. Kɛ kuoth guic mɛ mɛ jɛ raar. Aleluya. Amen. So, ala kuoth ɛ ram mukɛ. Thok mɛn cɛ lat mi ca jek inyuɔth ɛ gɔɔy lɔcdɛ raan la nyuɔth ɛ jek. Kɛ Kuoth thiɛɛk ɛ guɔth ɛ la ruac ɛ thi̱n. Kɛ thiɛɛk ɛ ni ti cɛ lam bä ni jiɛc ni tiɛn ɛ ka̱n ŋa̱n ni dak. Kɛ i̱ tɔ cɛ ni dak ɛ kuany ɛ tiɛn ni ji̱ man kä kɛ cuɛk ɛ dak buut kɛ. Ba thɛɛr ram dɛr ben ni ŋu Kuoth bi ji̱ kɔk bä ji̱ kɔk ca ŋu ben Kuoth ram. Kuoth ɛ kɛ tekɛ ni ji̱ man yɛn ɛ thilɛ ni ji̱ mi ci raan ni lat kä kɛ nar. Aleluya. Amen. Min ci Kuoth ɛ jek in lätdɛ la lätdɛ. But cu Muthɛ cu kuec ruac Kuɔth cu kulɛ ben gaŋ ni jɛn kɛ gaat Israel ɛ jɛn cuɛ lueek cuɛ kɛ tiɛp kä cuɛ mɛn da̱ŋ ban cuɛ jɛn ɛ. Cuɛ na jiök ɛ mi tëëkɛ ram mi te kui̱ Kuɔth a bä kui̱dɛ. Cɛ na jiök ci Kuoth ɛ lar ni. Ram ɛ näk bäŋ thiɛk ɛ. Mat jɛn cɛ na ben ɣöö bikɛ bä näk Kuoth. Ban mëë cɛ ben cɛ wee ci Kuoth ɛ lar i̱ ram ɛ näk bäŋ thiɛk ɛ. Mi ci ben i̱ Kuoth jɛ lar mi dee. Bat kɔn nhɔk ɛ do̱riɛn ciɛ gua̱a̱ i̱ bi lar Kuoth thiɛk ɛ. Nɛ jɔk lar jɛ nɛ. Kä te dudu kä te mɛ mi lotdɛ rɔ. Ɛn ɛmɛ latdɛ ji̱ mɛ ni kɛ ruacdu päli dueerkiɛn. Kä mi ci lɔcdu bi luɔc piny kɛ dueerkiɛn. Laŋä ni ji̱ kɛn mi ciötdɛ raar rɛy warɛgakädu min ci go̱r. Kä cu Kuoth Nhial jiök i̱ kɛ kɛn nɛy diaal tin ca dueer dueer kɛn ti ba tin kɛn tin bä ciötkiɛn kɛ̈k raar rɛy warɛgak ɛmɔ. Kä wër ɛn täämɛ bo̱o̱m in a guɔ̱ɔ̱th ëë cä la̱r ji̱ nɛnɛ jääkdä bä wä nhiamdu kɛ cäŋ in wa wä guel bä dueerkiɛn bä nyɔk kɛ nyuuthkɛ. Inɔ cu Kuoth Nhial naath jɛ kä rik ti bɛc bɛɛc kɛ ɣöö cikɛ rɔ thaak mëë ci Aaron ɛ te pal. Ala guamɛ, ala wut bi cɔal ni Muthɛ mëë cɛ jɔɔc i̱ cɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ ji̱ jiök guenyɛ kɛ ɣöö nhɔkɛ dueeriɛn. A wä ruac ni ŋän kɛ kɛ ni tin ti dueer. Mëë cɛ jɔɔc i̱ cɛ ben ɛ thilɛ mi ci Kuoth ɛ lat i̱ ci ŋuak diaal thok cuɛ gaat Israel jiök. Liɛpɛ a wa nyɔk ɛ ruac kɛ Kuoth. Mi bi Kuoth bɛ mëë cɛ car kɛ kui̱dun ni dee ŋa̱l mi jiääk mi bɛ bäth. Cuɛ jiɛn cuɛ luɔc kä Kuoth. Mëë ci Kuoth ɛ rial ɛ ɣäc jiɛn mëë cɛ lar ɛn ɣöö nɛy ti bɛ kɛ yi̱k bak. Bɛ dhur bɛ jɛ cak ɛ Muthɛ dhur mi dɔ̱diɛn ci ma gaat Israel. Ci Kuoth ci Muthɛ jiök ɛnɛ. Ɣän laŋä ni ji̱. Nɛy ti bi cikɛ bi päl kä kɛ ni ciötdä raar rɛy warɛgak kä tɛkɛ. Wi̱c min ci kɔn da̱ŋ. Ciɛ ŋot ala gui̱c. ɛ jɛn ɛn da̱k ciɛ Kuoth ciɛ jiök i̱ banda. But kɛ ɣöö nhɔk ɛ do̱riɛn cuɛ la röör tɛk ni ɣöö dee ciötdɛ dee kɛɛl raar kä tëk ɛn do̱ra. Min wi̱i̱ ɛn do̱ri kɛ jɛ go̱o̱r kɛ jɛ walɛ kä lam kɛ ram. Haleluya. Amen. Cu Kuoth ɛ jiök ɛn ciɛn ciötdɛ dee kɛɛl raar kɛ ɣöö thilɛ jɛn. Wi̱c mi nɛy tin kɛɛl kɛ ciöt ciöt raar kɛ nɛy tin la̱t kɛ dueer. Ca ba ni ɛ kɛɛl kɛ ciöt na raar. Kɛ tiɛŋ ni ciötkiɛn thok ɛ tɛ̈ li̱m ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu Muthɛ cuɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cuɛ pay jɔac i̱ cu jɛ kɛnɛ mi cua kɛ kä gat i̱ cu tuɔɔk nɛy. Ba tha̱a̱ŋ gat Israel ka̱n kä bak kɛ nhɔk ɛ do̱riɛn. Haleluya. Amen. Kɛ nhɔk ɛ do̱riɛn cuɛ waŋ lɔc Kuɔth cuɛ jɔɔk thak cuɛ wä cuɔ̱ŋ. Ɛ guic ɛn ɛ Kuoth kä guic Kuoth i̱. Cäŋ ni Muthɛ jɛn ɛ wä laŋ kɛ kui̱ Aron kɛnɛ nyiman Mariam. Cɛ Kuoth jiök i̱ pɛn kɛ kä. Cu Kuoth cuɛ guic ni Muthɛ kɛ ci Muthɛ kɛ kuany jɔak jek ɛ. Kä Kuoth guic ni duer in tha̱a̱ŋ. Guic mëë mi ci Kuoth kɛ ji̱ kuany kä nhɔk ɛ do̱r. Bia jiök ni Kuoth a kuany ni kɔn ɛ la ji̱. Alɔ ji̱ Kuoth ci kɛn ɛ ti guic ni ɣä. But mi thilɛ cuɔ̱ŋ mi lɛ ni nhiam Kuɔth kä thilɛ nhɔk Kuɔth ɛ tëë ɣän. Ciɛ bi nhɔk ɛ jiök ɛ Kuoth ɛ guic ni ɣä. Kɛ mëë i̱ wec jiök guic dhɔk guic ni tiɛɛl kɛnɛ ɛ gak rɛy dup in. Haleluya. Amen. Cä la jiök pan Ezekiel, cä Kuoth jiök ba ŋäc car tiee cä la. Mi cɛ dhööm in a dee Kuoth jiök car mään tiee bä. Ba ŋäc jɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ mi cɛ la. Haleluya. Cuɔ̱ŋ ŋäc jɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ mi cɛ la cɛ Kuoth jiök car. Cuɔ̱ŋ bɛ cä ji̱ buɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni. Mëë Kuoth Nhial cɛ wä guic Jericho Ezekiel cuɛ jɛ jiäk ram ɛ thilɛ mi jiääk mëë ku la la thok. Cɛ jiök kɛ go̱o̱r tëëkɛ ci rep kɛ run wä. Bɛ lat public. Kä nɛy diaal ti kɛ nɔŋ pam. La ŋuŋ ni jɛ Kuoth Nhial ken rɔ cuɔ̱ŋ ni ji̱ kui̱ kɛ ba gat di luɛl lek lec kɛ Nuääri kɛ ŋuan. But kɛ ba go̱r kɛ ba kɛ Nuääri walɛ. Haleluya. Thank you. Kuoth Nhial kɛ Kuoth. Kuoth a kɛn kɔn jakä ni ji̱ dual dual ti dee ruac di thok. Mi jiök kɔn i̱ yiëë ca kɔn yiëë ci yiëë dual i̱ yiëë bumä dee na dual di wal gui̱ny ɛnɛ i̱ cɛ luni. Cu jiök i̱ ken rɔɔdu cuɔ̱ŋ gaat Israel kui̱ kɛn. Ëë kä mac bä mac nööŋ bä na näk ɛ mac ken rɔ cuɔ̱ŋ gaat Israel kui̱ kɛn. Haleluya. Cu wut mi cɔal i̱ Muthɛ cu bi nyuɔ̱th ɛ Kuoth ɛ tɛm raar ɛ käŋä. Kɛ ɣöö dee dööriɛn kɛn ɛ dee ji̱ nɛk dee döör mi tɔ̱diɛn dee ji̱ cak. Bä näk Kuoth wä rɛy tɛkäda. Aleluya. Näk Kuoth in tɛm tɛkä wä rɛy tɛkäda kɛ ciöt Yecu. Kɛ gua̱th in ci näk Kuoth wä rɛy tɛkäda. Bi kɔn tɛm tɛkä kɛn ti rɛy do̱r in ca kɔn tɛm. Go̱o̱rä bä wä kä män kä bɛ cuɔ̱c jɛ mɛn jɔk. Lat kɔn wuni tin ci ŋuan la tin ci diɛn kɛ kui̱ do̱ri. Ba tuɔk ɛ män tin ci ŋuan la kɛ kui̱ do̱ri. Haleluya. Go̱o̱rä bɛ ji̱ duŋ pa̱ŋ kɛ cia rɔ duŋ bi la dhɔk. I̱ ji̱ Puɔl jɛ na jiök thilɛ cäk. Ni diaal ci na lɔr kɛ Kritho. Tɛk män buny tɛk kɛ ministry. Wa̱i̱ ni nɔ bä tëëkɛ män ti tɛk kɛ ministry. Kɛn ŋi̱i̱c tɛn kɛn bɛ ci diaal a ti tɛk. But män ti tëëkɛ kɔn ci kɔn kɛ go̱o̱r diaal kɛn ri jur män dee gɔ̱r nɔ. Män kal go̱o̱r kɔn ba kɔn cok ri jur lo̱k Nuɛri ti bi ca cua. Kua ji̱ support mɛ tëë kɔ kua kɛn mɛ jiɛn dueer kä Gambɛl. Kɔ bɛ Nuɛri bɛ mɛ ti ci dap bɛ kɔ jakä dap liep kɛn kɔ. Haleluya. Liep kɛn ci. Kä liep kɛn ram mi diɛn ci Kuoth cɔl. Kuoth cɛ bä yio̱o̱ni jɔr nɔ diɛn bɛ naŋ nɛy Nuɛri bɛ wä gua̱c ci ciaŋ Nuɛri. Bɛ bɛ yio̱o̱ni raan kä bɛ Nuɛri. Kuoth bɛ gɔɔydɛ bɛ jɔl lat kɛ ɣöö ɛ raan dhɔr ɛmɔ. Muthɛ ciaŋ tɛkɛ bɛ kɛɛliw raan ni jɛ. But gua̱a̱th in dap kɛ jɛ thi̱n cɛn cɔl wä thi̱n. Ca jɛ ram a mɛn mi cɛ pi̱i̱th. Ɛ nyɔk tɛr. I̱ wa ŋäc ɛ cieŋ Ijip tiɛm i̱ mi cɛ pi̱i̱th ɛ la gat Ijip. Ba riɛmdɛ beni bɛ ki Israel. Nyam mi cɔal i̱ Ithɛr. Mi nyam mi dap kän mi dap. Ciök 4, ciök 9. Cu Mɔrdɛkay kä lat ɣöö bikɛ Ithɛr wä jiök i̱, cu ji̱ car ɛn ɣöö ci min ba lɛ ki ji̱ bi cop kä ji̱. A cäŋ ɛmɔ cäŋ i̱ dhɔr kua̱r. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ gua̱a̱th ri gän mi ce̱tkɛnɛ. Ŋotdɛ bi min bi ji̱ duut kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Bi ɣöö ji̱n yɛn a dhɔr guur bia li̱w. Ɛŋa mi ŋäcɛ? Kä dɔ̱ŋ mi nööŋ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ri kɛn ɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ cio̱o̱k rɔmɛ. Kɛ kɔr cu Ithɛr Mɔrdɛkay lo̱c ji̱. Wä der wä cu cieŋ in di̱i̱t wä del ji̱ Juudh tin te thi̱n gua̱a̱th kɛl. Ya tekɛ kɛ kui̱dä. Cuarɛ mi̱th kä cuarɛ mäth kɛ kɔaŋ kɛ ni da̱ŋ dɔ̱k kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär ɛn kɔnɛ nyɛn latdä bakɔ mi̱th tɛk. Bä wä ce̱tkɛ mɛ nɛt yɛn mɔ kɛ kɔrɛ ɛn bä cu wä kä kuäär a cäŋ ɛmɔ ciɛ ŋuɔ̱tdɔ. Bä mi bä wä li̱w ka wali. Kä cu Mɔrdɛkay wä dupdɛ kä cu ŋɔak diaal wä lat ce̱tkɛ mɛn ci Ithɛr ɛn. Haleluya. Ithɛr. Ciɛ. Ciɛ. But pray with him. Pray with him. Tëëkɛ mi ca tha̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ rialikä ji̱ duun riaal bakɛ nɛ. Derɛ cɔl a yɛ. Mɛn ci Mɔrdɛkay ɛ ŋa̱c. Cuɛ go̱r bɛ Ithɛr bɛ jɛ la̱r mɛn tuɔɔk. Mëë ci dhɔɔc ji̱ kɛ Ithɛr cɛ jɛ la̱r min tuɔɔk. Riet ëë cɛ la̱r Ithɛr, ci Ithɛr cɛ nyaŋ cɛ jɛ lo̱c ɛn cieŋ buɔɔk kɛ ɣöö ci jɛn guɔ̱ɔ̱r in ci guɔ̱ɔ̱r yalä dee wä wärɛ. Ci Mɔrdɛkay jiök inɛ, cu jɛ car mi wä cɛ riɛm mi jek ci cuuth bi luaak thi̱n cäŋ mɛn ci dhɔr kua̱r. Tëë ni guic ɛ tëë mi ni Nuɛri ci kɛ dee ben bi ni gua̱a̱r dee ni ci jek kɛ dee bä thi̱n. Mi tëë luɔc duut dee Nuɛri ci dee wi̱c ci dee kɛ li̱w. Kiɛ dee kɛn tɛr i̱ ri̱ŋ ɛ ci ni ca tëë ni ti ŋuan tɛth kɛn wi̱c mɛ. Cäŋ ni juɔc dee ran bap. Haleluya. Ci wä ci ben ni city, ci wä kä Uganda, ci wä kä Nairobi, ci wä Khartoum. Ëë Nuɛri tin te wi̱c ɛ kä ku pek kɛ rikiɛn tɛn mi go̱o̱r ni ti. Cuɛ te jiök i̱ cu ca ɛn ɣöö bi wee tuɔ̱k i̱ bi ji̱ duut i̱ bi luaak piny cäŋ ni min cäŋ i̱ thɔr kua̱r. Kä kucä na ŋa̱c i̱ di dɔ̱ŋ cam i̱ bä kä Kuoth kɛ ɣöö bi nɛy luäk kɛ guɔ̱ɔ̱th ri kɛnɛ mɛ. Ca luäk ca dee thiec kä ŋa kä ciɛ. Ci wi̱c wä bi cɛ thɔr. Ci na wä kä ciɛ. Cɛ Ithɛr jiök inɛ cäŋ ci nɛy dee luäk dee tɛ̈th duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi dee Kuoth dee nɛy luäk kɛ jɛ, but ji̱n bi tekɛ punishment kä Kuoth. Ji̱n yɛn ɛ bɛl guur dee yɛ duun. Kɛ ɣöö ji̱n ti ram ɛn ci Kuoth rialikä mɛn bi nɛy luäk rɛy rikä ni mɛ. Which mean rɛy to̱o̱r in ca Kuoth cɔl thi̱n tëëkɛ ni ti ci Kuoth kɛ rialikä ti dee luäk. But mi kän dee luäk bɛ wuɔ̱ɔ̱r ɛ bi to̱o̱r bɛ survive. Cä ca lar i̱ ca Nuɛri lam ci Kuoth i̱ cakɛ bi lar, cakɛ bi lam i̱ kuëë ca lar. Bi Kuoth bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ga̱ŋ Nuɛri. But ci ram in ci lam thok bi lam bɛ lo̱c ji̱ di. Min ci nɛy dee luäk dee Kuoth dee nɛy luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p tɔ̱di̱. Cuɛ wä tɛr, cuɛ wä yɛ dee ruc ci kɛn in di cuɛ a pal kä pɛk in ni kɛn in naŋ kɛ kɔn bakɛ pak. Ɣän mi wan di a wan di kä mi wan ti a ti. Aleluya. Cuɛ rɔɔdɛ thop kɛ kui̱du. Cɛ lar mi wan ni ni kɛ cɛ wä nhiam kuarɛ ci jɛn gua̱th in ca rɛl kɛ dee li̱w thilɛ rɛ. But cä jɛ lɛ da̱ŋ nɔk lɛ di jɛ ko̱r nɔk dɔ̱ri. Kɛnɛ jɛ car nɔ li̱w ji̱ Juudh i̱ gua̱a̱ kɛ ɣöö ti dhɔr kua̱r. Cuɛ riɛk in tekɛ pi̱n cuɛ jɛ guic ala riɛk kɛ bä. Cuɛ lar ɛmɔ ɣɔ̱a̱ li̱w bi kuäär bɛ ŋɔ̱ɔ̱nɛ. La wanɛ mɛ cɛ jɔɔc i̱ ci wut ci na tɛɛk ni naŋ jɔ. Ala pal la gɛɛr car. Mɛ ci na pal ni a Kuɔth Nhial kɛ ni naŋ jɔ i̱ ni ci li̱w. Cu kuäär ɔ cuɛ la jɛ wä ciakɛ bɔŋ ni diaal ni ti ram mi ci mi guɔ lat kɛ kɛ run diaal ti. Ram mi nɛy ti ci mi guɔ lat. Wut mi cɔl i̱ Mɔrdɛkay ram ti duëël ti duëël ba tëëkɛ mi guɔ mi cɛ lat mi ca gua̱a̱r ɛ bɔŋ ni. But ca bɔŋ ni mɛn ciɛ. Mëë ca lar i̱ bi na pal kɛ pal ti nɛy ɛ ci na pal kɛ ni na nyɔk. Cu kuäär cuɛ rɔ ri ta̱ny raar. Bi na jiök go̱o̱ri jɛ ba bɔŋ ni ba kɛ lɛ ciɛ mi tëë ram mi ci mi guɔ mi lat. Kä ca cɛ ŋuɔt cɛ wä ku thok tha̱a̱ny ni wi̱ni rɔ ba na ba kɛ yi̱n nä. Mëë ca warɛgak ni ciɛ ca Mɔrdɛkay jek ɛnɔ. Ca kuäär ca jɛ dɛɛnä cu kuäär cu jɛ lɔ. Ci kuäär wä ŋut ca mɛ lɛ kecɛ rɔm ca jiök thil mi ca mɛ kecɛ. Aleluya. Amen. Ciɛ jɔc cua Mɔrdɛkay cua jɛ ka̱m ŋuɔ̱t. Gua̱a̱th in göörä ala Ɛstɛr. Cuɛ döörin cuɛ jɛ ka̱n kɛ nhɔk döörin cuɛ pal kɛ kui̱ döörin. Kɛ ci döörin kɛ bi li̱w. Cuɛ jɔɔc i̱ cu do̱r in kɛ li̱w cuɛ kään cua ni ŋära mɛn ciɛ lar inɔ ba do̱r ba jɛ näk. Mɛ la conclusion kä kɔn jɛ nɛ. Mi te mi kɔn tɛɛr i̱ tɔkɛ bi pal kɛ kui̱ do̱r. Aleluya. Amen. Mi tëëk mi tëëk mi kɛ kui̱ do̱ra. Mi ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ ji̱ kuany rɛy do̱ra ci gɔɔy Kuɔth ɛmɛ ci jɛ ŋa̱c. Ci tekɛ cäny kɛ do̱ra ni ŋot kɛn Kuoth ŋa̱c. Ci tekɛ cäny kɛ Nuääri kɛ ci Kuoth ci jɛ ŋa̱c kɛ gar ku bi̱i̱ kä Nuääri. Nɔ Kuoth ɛn ci kɔn ɛ ŋi̱i̱c. Wä bi la ruac ɛ kɛ tɛth. La jiök ɛ cär jɔc bia bi ŋo̱o̱k in cäŋ kuäärä bi ɛ ti̱i̱mä. Wä jiök i̱ ci ɣöö mi wä bɛ tɛm ruac kɔn ban wä piny. Aleluya. Amen. Kuoth bɛ kɛ kɛ tɛth. Tëëkɛ nɛy ti la bä. Nɛy ti lɛ Nuäärä ɛ nak rɛydiɛn kä tekɛ buɔ̱m mi la buɔ̱m kuɔ̱cä. Wä kɛn ni Nuääri kiɛ kɛn ni kɛn ni di ɛn i̱ jɛ pi̱i̱. Ca wä cäŋ ciɛ buɔ̱m kuɔ̱cä. Ɛ buɔ̱m kuɔ̱cä bä. Ɛ wä la nak Nuääri rɛydiɛn. Iwa go̱o̱rä dee kɔn a ŋa̱c igɔaa kɛ ba cu ni iwa lia̱a̱ mi lat kɔn mi. Kɛ kɔn ci kɔn nyuuc bi kɔn do̱raari nyuuc kɔn kɛ bi na wä li̱wri cuŋni. Ok, ci liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɛ la Puɔl ɛ ruac Puɔl kɛ buɔ̱m Kuɔth ɛ ciɛ buɔ̱m ri. Ciɛ jɛn ruac Puɔl kɛ jɛ. A ka̱m kɛ mi käk käk mi ci Kuoth kɛ ŋäc jiök ëë go̱o̱r bä Nuääri bä kɛ moc kɛ pa̱n ni kɛ min ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ mi ɛ cɛ ti bä wä läni kɛ kärɛ ciɛ mɛ la tuɔɔk rɛydan. Ram mɔ ciɛ ɣɔw kɛnɛ Kuoth kɛnɛ jɛ jɛ ban nhɔk ala nhɔk Kuoth dakɛ rɛy tëëkädɛ kɛ dueeri. Ala mucɛ tëë mi go̱o̱rä banɛ cafari ti tɔ̱. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ben ram mi tëë mucɛ tëë rɛ ka̱p nhial. Mucɛ tëë jiɔ la cuŋ mi ni na la muc ni na. Mɛ la leni ma guic yɛ ko̱m mɛ la nhɔk i̱ jɛ la muc mɔ. Kɛ muc cɛ ji̱ jakä bi naath ɔ go̱o̱r ɣöö bia ban tetdan ka̱m nhial. Muc mi ji̱n mi puɔ̱ny tiɛɛl ci tiɛɛl wä päl i̱ ko̱o̱t ti̱i̱ kɛ muc. Mi la da̱a̱k in a thik a päl i̱ ko̱o̱t ca ji̱ kuany ala prison. Ala ciaŋ tëëk kɛ muc ala karat cɛ tëëk ɛ ran kɛnɛ Egypt tëëk ɛ däk. But mi teni ji̱n kɛ muc cä ruaadu thilɛ ji̱ nhök ala nhök Kuoth bɛ jɔɔc i̱ biɛ lar ala Nuääri kɛ thilɛ rɛy bi nhök ni wä. Ciɛ muc in min bi ji̱ wä moc nhök. Aleluya. Amen. Ram mɔ ala ciaŋ tëëkɛ den wän cä Nuääri nhɔk. Derɛ kɛ kulɛ nhɔk i̱ diɛ kuɔ̱ny thaŋ muc kɛ muc. Den bɛ ken ɛ ku pal kɛ ciaŋ tëëkɛ den buɔ̱t in. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi thar pɛn ɛ. But ala ti pek wun yam rɛy kuäärä kɛ kuɔth. Kä dee ti pek ka̱n bɛ Kuoth bi jɛ pal. Dee ti puɔ̱nyda kɛ ŋäc raan rɔɔdɛ cɛ la jiɔ ci ram bi la pal pal baba. Ɛ bɛ raan bɛ pal kɛ rɔ thɛɛ ram ba wi̱cdɛ thiaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi nhök mi ro̱ŋ nhök Kuɔth ɛ la nhök ɛ rɔ thok. Tɛɛr ram mi ro̱ŋ rɛy tëëkɛ dee ba jiök bɛ thal kɛ na i̱ ba nhök Kuɔth kɛ. Nɔmɔ ci mɛn i̱ ca ji̱ mi a gua̱a̱. Jɛ Baibol ci kɛ wa jiök kɛ wa ba dak kuɛl a bɛr wal ba kɛ jɛ. La Abraham. La Abraham wal ku mɛ ca rɔ wi̱cdɛ kɛ wä di̱t. Go̱o̱rɛ jɛ cɛ wi̱c Sodom cɛ dee dak kɛn la dak na Abraham, Abraham la kɛ ram. Ca wi̱c ca dee dak. Mɛ lo̱r ri ala Abraham tëëkɛ ŋut tëëkɛ nhök go̱o̱rɛ. Kɛ jɛ go̱o̱rɛ ba ɣöö tëëkɛ mi bi, tëëkɛ mi bi jɛ ɣa̱a̱, ɛ tëëk thi̱n. Bɛ yi̱k pal nhiam wunɛ kä bɛ Kuoth Nhial bɛ yi̱k bi gɔaa nɛmɛ, jɛn a go̱r. Ca lar bä Baibol ruac pɛli gɔaa ɣöö, Baibol ruac pɛli tiök cɛ lar ɣöö ba kɛt kuɛl a bɛ kɛ rɛwdiɛn. Ca wä lam thil gua̱a̱th, tëëkɛ ti wɛl nhial mi kɛn gua̱a̱th ni wä nɔ kɛn gua̱a̱th. Thank you. Yi̱k lam mi do̱r, yi̱k riɛn. Kuɔlä, mɛn go̱r ɣöö bɛ kä bä mɔ ti kina. Ala ji̱ mi kɔn mi kɔn. Mi ci Kuoth cɛ ruac ji̱ but. Mi tekɛ ji̱ ciaŋ tëëkɛ mi gɔaa ni ɣöö nyiɛn ɛ Kuoth. Whether ji̱n gök, ji̱n prophet, ji̱n apostle. Kä thilɛ gök kɛ ɣöö bɛ tëë ni ti yi̱i̱t ala jiök mi. Cɛ dee many kɛ ciaŋ tëëkɛ bi. But ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ jɛ kɛ ɣöö bi röö tëëkɛ ni ti bi lä bɛ la̱t kɛ rɛydu. Ɛn mi jɛ mɔ mi thil ji̱ nhök kɛ ci tëë kɛn a jiök ɛn cäŋ ta̱a̱ kɛ luaŋ mi dee wuɔ̱c kɛ tɛɛk gua̱n ni ciɛ kä thilɛ nhök. Ɛn baŋ derɛ tɔm luaŋ ɛ wuɔ̱c ni kä thilɛ ji̱ nhök wun mi̱i̱n a ram mi cuɔ̱p kɛ ni jɛ la cuk. Kɛn a jiök ɛn cäŋ ta̱a̱ kɛ kua̱m ɛ wä piny ciɛ cäŋ ɛ puɔ̱ny ni kɛ ɛ da̱a̱ wa̱a̱. Kä thilɛ nhök ɛn baŋ derɛ kua̱m ɛ cäŋ dee kä dee li̱w ɛ kui̱ mat dee kä thilɛ nhök. Yecu cɛ na jiök ni ɣän na jiök, jiök bä rɔw riet tin waŋ i̱ kɛ cäŋ in jɔk kä tëëkɛ ni ti ba ben tɛy i̱ bi ŋɔak kuäär cakɛ ruac ni kuäär la ci kɛn kɛ lat ala thuɔ̱k cakɛ nyuuth ni ti ka̱a̱cɛ na la kɛ kui̱ ciötdu. Ti ni bä tɛy ti bakɛ jiök wɛɛr ɔ bä mɛt dɛkɛ ji̱ ji̱. Wi̱c mi a character kɛnɛ wi̱c tekɛ jɛ ciaŋ tekɛ diɛ cɔw kɛ ji̱ ji̱. Dee bi nyin i̱ ca kuany ala kuäär kin ji̱ cɛ thom pɛl i̱ ko̱ ca kuany ala kuäär cɛ bä cɛ bä kuany ca ji̱. Wi̱i̱ mi min ca kap ji̱ Kuoth cä ciaŋ tɛkɛ du gaŋ ji̱ kärɔadɛ ji̱ ŋi̱cɛ bi kun ciɛ wä nɛmɛ kɛ cɛ gua̱a̱r tɛkɛ dɛ. Nhök du kɛ du mi ci kun cɛ ji̱ muc nhök cɛ ji̱ jakä mi cɛ ji̱ jakä du mi bi nhök Kuoth tɛkɛ tɛkɛ du bi kun ciɛ a ci tɔ̱ rɛy du. Ba mi thil nhök Kuoth tɛkɛ du cɛ Kuoth cɛ ji̱ cɔl la yuuth ni ji̱ kɛ kui̱ du bi kun cɛ wä lam tɛkɛ. But ji̱n cuɔrɛ kɛ. Hallelujah. Amen. Cuɔrɛ kɛ. Ɛn ɔ nɛy cɛ na kɔn ti. Ala tup cɛ ji̱ riɛl kä. Go̱o̱rä ban understand mi tin ca kɔn ji̱ rɛy. Hallelujah. Amen. Mi cɛ ji̱ riɛl kä. Ti ciaŋ tɛkɛ bi cɛ jɛ. Kɛ Kuoth cɛ na jiök mi ci raan jiak jɔk. Dee tɛm mi leny cok wal dee tɛm mi lɔc ram in cok tiak. Kɛ cok bi ka̱n in cuɔ dueer thilɛ mi dee ŋuɔk. Ani cɛ lɔcdu kɛ banɛ wä kɛ gulup. Nakɛn mɛn cäŋ ɛ dee gua̱a̱ ɣöö ci kɔn pal luɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ kɛ ca la. Gat jiök gat jaak kä lɔ. Kɔn diaal kä gööl mɛn nyiee mɛn da̱ŋ rɛw bä. Ŋäc ram ɣöö ɣän da̱ŋ gua̱a̱ mɛn. Ala gat i̱ wɛl mi luɔ̱ŋ kɛ nyin kɛn kɛ jɛ. Thilɛ ɣöö ɛ do̱r Rubɛn, do̱r Libai, ɛ do̱r Juda, ɛ do̱r Bɛnjamin, kɛn do̱r diaal ni kɛn ɛ pɛn. Ɛ jɛn ila kɛn duɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ ɛ. Ɣän thilɛ kɛ nhök kɛ dɔ̱ŋ. Kɛ nhök mi thilɛ jɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ yi̱k kɛ thil. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn nhök mi ɛ puɔth bi naath rɔ ca̱ny. Wee dɛr jɛ ba yɛ rɔ kuɛn wala ki nhök ji̱ jiɛn bia rɔ ca̱ny. Ba mi thil thi̱n bi luk bɛ wä thi̱n. Mi ci nhök jiɛn bi dee bɛ tuɔ̱ŋ. Ba mi thil nhök thi̱n bɛ kɛ yiëŋ in te diaal dɔ̱ŋ. Bi naath diaal bikɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th tuɔ̱ŋ. Kɛn te riɛn in nhök. Mi te raan jɛ nhök bɛ yi̱k pal. Go̱o̱r jɛ nhɔk di. Ba mi thil ji̱ nhök thil mi kɛ pal kɛ kui̱du. Haleluya. Mɛn cɔaldiɛn nhök Kuɔth a wä rɛy tɛ̈kä. Canɛ na nhök Kuɔth bä Kuoth ci man nhök lɛ. Kɛ nhök Kuɔth ɛ ci nhök mi thil thil kɛ. I̱ derɛ mɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ca dee thil kɛ nhök Kuɔth. I̱ wä cɛ ci raan ji̱ duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r bi tekɛ thil kɛ.